Духовнай эйгэҕэ турунар буоллаххытына, оччоҕуна бастатан тураҥҥыт эһиги тутталы кыайыахтаах. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэрбэр олох дьон курдук эрдэттэн оҥостубатаҕым. Хайдах эрэ миин бу уйулҕа лааҕыра бэйэтэ угуйан, ыҥыран, мин дьиэбэр сылдьаммын радиоҕа биллэриитэ кэлбитэ. Оны истэн бараммын сразу телефонум номерын сурунан ылбытым уонна сразу номерынан тахсаммын билсэммин кэпсэтэн бараммын ол же күн ылбытым да маннык айаннаан тиийэн кэлбитим. Марфаны олох көрүн дии төрүт наһаачы биир нэдиэлэ иһигэр дии хайдах киһи да хоруйан олох бастакы видеоларга кытары тэҥниэҕим. Манна кэлэммин наһаа элбэх киһини кытта билистим, наһаа үчүгэй доҕоттордоннум. Үрдээх үчүгэй дьиэҕэ түһэммит биһи биэс бэһиэлэй кыргыттар буоламмыт наһаа үчүгэйдик олордубут. Олох бу алты күммүт олох биллибэккэ ааһан хаалла. Мин бу уйулҕа лааҕырыгар кэлэммин оттон үчүгэйдик сынньанным, элбэҕи билдим, көрдүм. Күн Боотуровна сүрдээх тэрээһиннээхтик тэрийбит, элбэх киһини кытта билистим. Ити спикердэр сүрдээх элбэх билиини биэрдилэр, эттилэр. Улахан махталбын тириэрдэбин бу лааҕыры тэрийбит дьоннорго, тэрийээччилэргэ, Кулаҥҥа, ити үҥкүүһүт Сыдьаайаҕа уонна итиннинэ кэлбит туохтарга спикердэргэ эмиэ сүрдээх үчүгэй лекциялары иһиттибит. Мин бэйэм вахтовай үлэҕэ сылдьабын. Үлэм олус ыарахан, психологическай даҕаны, физическэй даҕаны. Онно бу манна кэлэн сынньанным үчүгэйдикчэ. Сайыным олох киэҥ өйдөбүлү хаалларда миэхэ. Сэрдээх эрэллээх анаҕа киирэн Бу күн Боотурумна лааҕыргар кэлэммин сүрдээх элбэҕи билбиппиттэн наһаа үөрэн турабын. Суперприз ыламмын сүргэм көтөҕүллэн элбэх билиини ыламмын иннибэ инники олохпор туттуом диэммин махтанабын. Санаабар кыыскытын хаҥа дьылга билбэккит болу. Махтал, кыргыттар, махтал! Күн Боотуровна үөрэҕэр, эрэл үөрэҕэр үөрэнэ сылдьабын. Иккистээн үөрэнэ сылдьабын. Бу Күн Боотуровна лааҕырыгар кэлэммин наһаа астынным. Короче, барыта системно. Наһаа астынным. Күн Боотуровнаҕа махтанабын. Ис, ис, ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха. Олох туох диэххэ сөбүй? Туох бөҕөтө барда, үлэ бөҕөтө барда бэйэбэр, бэйэм испэр. Хаҥыл тыыны таһарын Хаҥыл тыыны таһарын Ийэ сирбит үрдүгэр Ийэ сирбит үрдүгэр Чэпчэкити хамсанын Чэпчэкити хамсанын Эти-сини арыйын Эти-сини арыйын Саман сайын кэлтигир Саман сайын кэлтигир Ютубка кэпсииригэр олох сказка курдук кэпсиир этэ. Бу спикер кэлиэ, ол спикер кэлиэ диэн. Аны мин ватсапка суруйбутум «Как в раю» диэбитим. Кырдьык даҕаны «Я в раю!» Бу буоллаҕына бэйэм олохпор ис туспар, дьоммор, сэргэбэр, оҕолорбор, кэргэммэр уонна сүрүннээн туран ыарыһахтарга олус наадалаах диэн маҥнайгы Күн Боотуровна уйулҕаны кытта үлэлэһэр лааҕырыгар кэлэн кыттыы ыламмын олох олус дьоллоох үөрүүлээх буолан олоробун. Уонна оттон бар дьоммор, бар дьоммор саха дьонугар этиэм этэ, баһаалыста, бэйэҕит уйулҕаҕыт кэлэр киһиэхэҕэ. Барыгытыгар дьолу, соргуну, үтүө доруобуйаны, үтүө сыһыаны баҕарабын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтоо уурдум болҕомто, Балыбалы былы барбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтоо уурдум болҕомто, Үтүөрүн көрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан сытабын. Кырдьык. Маннык астык бастыҥ кыыс оҕо Тоҕо диэмэ тоҕо эн ыһаат тоҕо Сэрэнэн сэгэр сэмээр сэгэр бэйэҕин Бу хараҥам диэн миккин бэйэҕин Искэр сэлэммиккин Арай сөбүлээбэтин диэбиккин Аргыый арый арый дуу Кэлбэккин киллэрбэккэҕин Тугу билбиккин Эн миэхэ синэ биирбэккин эбиккин Ону сэрэйэн да билбэккин Дьэ билэбэппин дьэ билбэппин Көҕүрэппэппин эппэппин Онньон эппэппин Үрүҥэ харата барыта бар буолан Саатыма киһибин дэнэҕин Манна маннык мигин манньытан эрдэҕиҥ О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, халыбары былыбырбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, күтүөрү-мөкүрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан ытабын. Киһи көнөрө ытын көрөн талар сатаммат, көлөгөн өрүтүн мыынар ол таптаабат, хайдахта буол диир диир, уол эн биһиккигэ бу биир суол, сырдыкпынан тол хараҕам буол, эйэхэ ананар бу киэҥ дуол, чэрэ чэккэли, чиҥник чиккэли, чэмэли чэлгийи, чэйи чикчини. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, халыбары былыбырбаппын, тугу да ыйаабаппын. О кырдьык, астык кыыс оҕо, тохтообутум болҕомто, күтүөрү-мөкүрүн барытын талабын, ол иһин тапталым оҕунан ытабын. Ити киэһэнэн, дорооболоруун, ити киэһэнэн саҥам хайдах иһиллэрий? Бастатан туран бүгүн Ньукуолун күнүнэн, сайыҥҥа үктэммиппитинэн дии, Саха сиригэр олох билигин тохтор батта үрүҥ түүннэр хаҕыланнылар дии. Таһырдьа Аһаа, таһырдьабыт сырдаан, манна буллаҕына бу билигин миэхэ киэһэ 6 чаас, биир чаас разницалаахпыт, манна булла уже хабыс-хараҥа буолла. Дьигинэ арыы эрдэ хаҕалаабыт эбит буолла, өссө таһырдьаан үчүгэйдик көстүө этэ, чэ буоллун хайдах хараҥа буоларына. Аһаа, дьэ. Олох бастакыгытын биллэриинэн киирбит, бастакытын вебинарга киирбит дьоннор бааргыт дуо? Бастакыгытын киирбит буоллахха биирдэ туруорун, онтон элбэхтэ миэхэ сылдьыбыт буоллаххытына иккитэ туруорун сөп. Билсиэххэйиҥ. Бырастыы гынан. Аха, үксэ иккис, иккис. Аха, иккиһин. Элбэхтэ көрбүккүт. Махтал бу сөбүлээҥҥит көрөргүтүгэр, кыттаргытыгар. Бүгүн кыһалҕаттан тахсыы диэн темаҕа хайыахпыт. Уопсайынан кыһалҕа диэни хайдах өйдүүбүтүй? Тугунан тематынан көрдөхпүнэ, холобура, сороҕор ити үп-харчы туһунан теманы биллэрдэхпинэ элбэх баай киһи киирээччи диэһэр. Билигин буоллаҕына бу аҥардас просто кыһалҕа диэбиппэр хаһай 167 киһи битти. Оттон үөрэбин ол аата кыһалҕалаах киһи аҕыйах буллаа дии. Билигин оттон сайыммыт кэлэригэр ити эппитим курдук, биллэриилэрбэр игин эппитим курдук, Нам улууһугар сүрдээх кыһалҕалаах кэмнэр үөскээтилэр дии ити сүөһүлэрэ-астара, үптэрэ-харчылара бу төһөлөөх киһи мунньунан кэлбитэ дьиэтэ-уота тэйэлээх айгыраан батта дии Ити туһунан эмиэ ахтан аһарыаҕым бүгүн эфирга. Ыйытыахпын баҕарабын хантан биллэриини истэн кэлэҕитий диэммин. WhatsApp бөлөхпүттэн дуу эбэтэр билигин быһырыыга булаары уларытаммын тугу этэй бу бизон ссылкатын сонно тута биллэриилэргэ ыыппытым. Эбэтэр оннук ссылкатын WhatsApp бөлөхпөр киирбэккэҕин эрэ атын тугу көрөҥҥүн биллэриибин көрөҥҥүн ссылканан киирдин дуу хайдах киирдин баһаалыста хоруйун эрэ аха элбэхтэ киирбитим WhatsApp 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 группаттан аха Сайыҥҥы көрсүү тэрээһинигэр сылдьа кус миинэ иһэн кэллим ээ наһаа үчүгэй аһа дьэ туох этэй кус миинин бары истигит ини дии. Мин банна тэйиччи олорор буоламмын, кус миниэ хайабакка олоробун, тиксибэккэ олоробун, ол эрээри бырааттарым кустааннар куһум кэтэһэн, Тааттаҕа куһум кэтэһэн сытар. Аһа, WhatsApp группатыттан, аһа, үксүбүт, аһа, ссылка эмиэ баар эбит. Сөп, Варвара, иһэн аата үчүгэй дии. Дьэ, кэмэ кэлиэҕэ диэммит. Саҕалыаххайын бүгүҥҥү темабытын. Сөп. Бүгүн эппитим курдук мин ыһыахха ыҥырабын. Сөп. Ыһыахха ыҥырыы бу вебинар буолар. Ыһыахха туох буоларын ону хайыаҕым, быһаарыаҕым, кэпсиэҕим, сырдатыаҕым. Ол эрээри бүгүн бу ыһыах туох сыаллаах-соруктаах тэриллэрий диэҥҥэ ол онно болҕомтобун уураммын кэпсиэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу мин үлэм чэрчитинэн дии, мин бэйэм уйулҕаһыт буоларым быһыытынан үгүс киһиэхэ ити көмөлөһөбүн. Ол онно мин көмөлөһөрүм диэн тугуй диэн кыһалҕаттан киһи тахсарыгар. Ким биир кыһалҕалаах дьоннорто биһи кэккэбитигэр бааллар, кыһалҕата суох киһи диэн суох, ону таһынан олохпут дьигинэ чэпчээтэ аҕайбат да олохпут чэпчээтэ олох сүрдээҕин олох инники сайынна. Сахабыт сиригэр бу оскуолалар, балыһалар элбээннэр батта. Ол эрээри син биир хантан эрэ кыһалҕа тиийэн кэлэ турар. Холобура бүгүн күҥҥэ миэхэ тэрийэ тураҕыт. Ол иһин кыһалҕа хантан кэлэрий диэҥҥэ бу кэпсээрэбин быһаарарыбын бэйэҕитигэр эмиэ кыһалҕалаах буоллаххытына ону өйдөөҥҥүт киһи оччоҕуна кыһалҕатын намтатарыгар киһи биллэҕинэ хайыыр буллаа дии тахсар була кыһалҕаттан билбэккэ сылдьан киһи кыһалҕатын иһигэр сылдьар дии салҕыы киһи аймах ханнык таһымнары ааһарый диэн эн ханна сылдьаҕын диэн бэйэҕин көрөр бэйэҥ ханнык таһымҥа сылдьаргын уонна тоҕо кыһалҕалааххын дуу кыһалҕан суоҕун дуу ону өйдүөҕүн ону билиэҕин салҕыы миэхэ дьарыктаммыт дьон санаатын манна үллэстиэхтэрэ ол кэннэ дьэ кыһалҕа дьиҥ үөскүүр сирэ ханна баарый диэн ол ону хайыаҕым ыйыаҕым сөп дьэ уонна кыһалҕаны киһи хайдах кыайарый диэн кыһалҕаттан киһи хайдах таххарый диэн бэйэм сүрдээх элбэх кыһалҕаҕа киирэ сылдьыбыт киһи буоларым быһыытынан санаатахпына даҕаны айыкка биир киһи олоҕор туох айылаах сүрэй диэхтэр дылы дии ама да буолтун иһин сөп онно дьэ ол кыһалҕалары ааспыт киһи быһыытынан Эп онно дьэ ыһыах программатын билиһиннэриэҕим ыһыахха хайдах тугу үлэлиирбитин уопсайынан ыһыахха мин ыҥырыахпын баҕарабын кыһалҕалаах дьоннору ону таһынан бу бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитигэр дуу чугас дьоҥҥутугар дуу дьүөгэлэргитигэр дуу аймахтаргытыгар дуу кыһалҕа баар буоллаҕына ол онно сэниэлээх дьон бу дьоҥҥутугар көмөлөһөр гына холобура бу кыһалҕалаах киһи билигин сэниэтэ суох буолан ыалдьар буолан үбэ-харчыта суох буолан, доруобуйата мөлтөх буолан кэлимиэн сөп. Оттон биллэн турар мин саха киһитигэр барытыгар хайдах даҕаны этэргэ дылы сүүрэн тиийэр көмөлөһөр кыаҕым суох. Ол иһин дьиэ кэргэнтэн бэйэҕит сэниэлээх дьоннор бу улуустан буоллун, нэһилиэктэн буоллун сэниэлээх билигин үрдүк таһымҥа сылдьар дьонноор ол олор кэлэҥҥит бу ыһыахха саҥа ньымалары билэҥҥит, көрөҥҥүт, тиийэҥҥит дьоҥҥутугар, сэргэҕитигэр күүс-көмө буоларга тиийэн дьарыктыыргытыгар кинилэргэ эмиэ бу маннык суол-иис баар эбит диэн эрэли саҕаргытыгар дии эрэли киллэрэргитигэр ол онно ыҥырабын ол иһин аҥардас кыһалҕалаах эрэ дьоннор бу ыһыахха кэлин диэбэппин бэйэҕит дьоҥҥутугар көмөлөһүөн баҕалаах дьоннор олор эмиэ кэлин диэбин ыһыахха ыҥырабын уонна уопсайынан бу маннык уйулҕа ньымаларын ону таһынан бу саҥа олох саҥа тэтим киһи хайдах бу эмиэ үбүн харчытын тупсаран саҥа олох тэтимин кытары тэҥҥэ сайдан иһэригэр ол онно билиини-көрүүнү ылыаххыт дии. Дьэ уонна акция биллэрэбин, ыһыахха босхо сырыт диэн бүтэһигэр бу кэпсэтиибит бүтэһигэр онно биллэриэҕим. Сөп, дьэ бэлэммит. Бэлэм буоллахха плюстарда туруоруоххайын. Аха, иһиллэр дорообо, үтүө киэһээнэн. Аха, дьэ кэллэ. Хайдаҕый барыгытыгар иһиллэр да үчүгэйдик, бэлэм буоллаххытына плюста туруорун ааһа үчүгэй иһиллэр. Олох үчүгэй. Аха, ыһыах илэ буолуоҕа бу маннык экран нөҥүө буолбакка эрэ. Аха, ким илэ көрсүөн баҕарарый? Икки плюста туруорун. Ай, олох үстүү плюстарда. Наһаа Аха. Илэ көрсөн олорон, атах тэпсэн олорон. Аха. Сөп, махтал. Аха. Дьэ, бастатан туран кыһалҕаны хайдах өйдүүгүн диэн. Эп. Уонна билигин эйиэхэ туох кыһалҕалааххыный? Уопсайынан кыһалҕалааххын дуо диэн. Кыһалҕаны хайдах өйдүүгүнүй? Кыһалҕа диэн тугуй? Доруобуйа өттүнэн, аха, кредит, аха, өссө кимиэхэ туох аха, проблема, кыһалҕа оҕолорбун кытары өйдөспөт буолуу, ипотека, ыар баттык ыарыы, кыһалҕа диэн проблема бу нууччалыыта онтон өйдөбүлэ, өйдөбүлэ тугуй? Аха, үп-харчы дьиэ-уот, отношения, кредит, харчы суох, кэргэн арыгылыырын тохтоппот, туохха да бириэмэм тиийбэт, кыһалҕа диэн кыайан быһаарыллыбатах түбүк. Буот, Лена Николаевна, аһа, оннук. Киһи сатаан тугу эрэ тууйуллуу, киһи тугу эрэ сатаан билбэт буолан ону быһаарбатаҕа батта. Билиҥҥи таһымҥар сылдьаҥҥын ол билиин тиийбэт буолан, уопутун тиийбэт буолан, сэниэн тиийбэт буолан ити туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит. Оҕону сыһыан ыарыһах киһини көрүү, мхм, икки бүк киһиэхэ нагрузка буолан хааларбыт да. Ааһа, биллэриини көрөн ссылканан группаҕа киирбитим. Эр киһи дьахтар сыһыаннара, ааһа, ол аата эр киһи уйулҕатын билбэт буолуу тоҕо эр киһинник гынар диэн дии эбэтэр дьахтар буоллаҕына тугуй? Ааһа, дьахтар уонна эр киһи уратылара диэн туохтарый диэҥҥэ дии. Кэргэни кытары өйдөспөт буолуу буот. Аһа, икки өттүттэн батта, биир өттүттэн эр киһи дьахтар өйдөөбөт, тоҕо дьахтар инник гынарый диэн, иккис өттүттэн буолана дьахтар өйдөөбөт, тоҕо эр киһи инник гынарый диэн батта. Мгм. Харчы иэспин биэрбэтэх, биэрбэт соҕотох хаалыы ипотека. Сөп. Аха, дьэ, билигин ылан көрүөххэйин. Аха, киириим бу быһаарытыгар. Киһи олоҕор туох эрэ баҕа санаалаахпыт да, холобура бу ипотекаҕа киирбит киһи дии. Туох баҕа санаалааҕый? Дьиэлэммит киһи диэн баҕа санаалаах. Эбэтэр буоллаҕына бу сыһыаҥҥа дии кэргэн тахсарга батта. Кэргэн тахсаммын нус бааччы оҕо төрөтөммүн наһаа үчүгэйдик олоруоҕум диэн оннук баҕа санаабыт да сөп. Эбэтэр буоллаҕына тугуй кредит ыларгар дии массыына кредит ылаҕын массыынаҕын кредит ылаҕын дьэ бу массыынанан айанныы сылдьабын диэҥҥин отукаҕын сир арендаҕа ылаары эбэтэр ити туох этэй Иэс биэрэн бараҥҥын дии, ол аата бу тугуй, бу киһиэхэ мин үчүгэйбин, аһа, кини миэхэ хаччытын төнүннэриэҕэ диэҥҥин киниэхэ эрэнэҥҥин иэс биэрэҕин батта. Аһа, күннээҕи кыһалҕа элбэх, ону бэйэм эрэ быһаарабын, аһа, күннээҕи кыһалҕа диэн түбүктэрбит буолар. Мгм. Ипотекаҕа ол ити баҕа санаа үчүгэй дьиэҕэ олоруу, дьон барыта дьиэлэммит-уоттаммыт, мин эмиэ дьиэлэниэхпин-уоттаныахпын баҕарабын диэн дии. Аһа, бу сүрдээх ыарахан кыһалҕа сылдьар оҕобун сүтэрбитим диэн. Аһа, тууйуллуу, сэниэ мөлтөөһүнэ ыарыы. Аһа, доруобуйаҕа буоллаҕына тугуй? Сыппыт киһи диэн да, сынньаммыт киһи, сыппыт киһи хайдах эрэ чэпчэкитик, сүрдээх холкутук, чэпчэкитик олоҕу олорбут киһи диэн баҕа санаабат да. Инньэ гынан киһи ол содула туох буолары кыһалҕаҕа тириэрдэн кэбиһэрдии. Ис дьиҥэр буоллаҕына тугуй? Биһиги бары маннык сүрдээх судургутук саныыбыт Тугу эрэ баҕа санаатыбыт, ол баҕа санаабытыгар тиийэбит гына сатыыбыт. Дьиэ, дьиэ баҕардым, аһа, сүүрдүм-көттүм, ипотека ыллым, вот, дьиэҕэ киирдим диэн. Эбэтэр буола тугуй, астына дуоһуйа сыттым, дьэ, телевизор көрө-көрө сытабын, пультунан баттыыбын, доширак сиибин, аспын өлбүн, уубун хаарбын көрүммэппин, хэрээккэ гына оҥорбоппун, зато туох этэй, күнү быһа ватсаптаһа сатыахпын сөп эбэтэр үөрэх билии ылбаппын, кинигэ игин аахпаппын, ол оннугар холкутук сытабын, дьүөгэлэрбин кытары дөрүн-дөрүн көрсөбүн, кэпсэтэбин, күлэбин-үөрэбин, эбэтэр ким эрэ пятница күн холобура мин эһиги диэн эппэппин холобура бэйэҕит иһин биристин олорун пятница күн тугуй кыратык шал гыннаран кэбиһии дии эбэтэр табахтыы сыдьааһын эбэтэр ити курдук хэп тугуй өссө Киһи тугу эрэ баҕарар, онно ол баҕа санаатын дьигинэ уйбат-кыайбат буолан, аһа, ол баҕа санаатын ситиһэригэр хайыырый дьэ төттөрү-таары түһүү-тахсыы бөҕөтө буолар да, аа, бастаан тугуй биһи холобура ымсыырабыт. Киһи ымсыыр, ымсыырар дии, ымсыыран баран хайыырый дьэ кыһыйар, кыйаханар, тоҕо кинилэргэ оннук баар миэхэ суоҕуй, мин эмиэ итинник дьиэлэниэхпин баҕарабын, мин эмиэ кэргэн тахсыахпын баҕарабын, оҕоломмут киһи, оҕотох хаалбатах киһи. Аха, куттал туругуттан киһи хамсанан барар дии. Онтон ээ ити диэн бараҥҥын хайыгыный? Бастаан сатаҕын, сатаҕын тугу да гыммаккын, куттанаҕын, кыбыстаҕын, тугу эрэ гыныаххын да дьэ кыайыам да кыайымыам да ол ипотеканы игин диэҥҥин дьэ толкуйдуугун хайыыгын батта. Ааттан быга тиэргэ бу үчүгэйдик көстөр да туга хартыҥката. Дьэ инньэ гынан киһи эмоционально төттөрү-таары түһүү бөҕөтө буолар эп. Ээ ити диэн бараҥҥын бастакы хардыыгын оҥороҕун, бараҥҥын чэ бааҥҥа тиийэҥҥин докумуоҥҥун биэрэҕин, докумуон ыларга ону ааҕаҕын, көрөҕүн, эбэтэр хайа эрэ эр киһилиин билсэҕин, чэ тугунан ватсабынан суруйсаҕын дуу, эбэтэр ханна эрэ чэ үлэҕэ билсибиккин дуу, хайаабыккын билигин билигин ватсап нөҥүө билсэммит кэпсэтиэххэ сөп дьэ этэргэ дылы бабочки туоххар этэй искэр бабочкалар хайыллара олох иннигэр наһаа үчүгдүк ыал буолан олороргун оҥорон көрөҕүн аха хамсаныгын оҥордум батта онтон дьэ ити курдук киһи онно онтон эмиэ төттөрү кутталга кыбыстыыга киирэн хаалар киһин сүтэн хаалар эбэтэр баанын аккаастаан кэбиһэр ипотекаҕа дуу туора докумуонун тиийбэт хайаабат онтон өссө тугу эрэ саҕалыыгын төттөрү-таары киһи мечтатыгар тиийэр дылы хайыырый наһаа элбэхтэ биһиги чувствобут наһаа элбэхтэ хамсыыр хамсыыр батта сороҕор олох сууланан баран сытынан кэбиһэбит онтон эмиэ төттөрү хостонон таһа таххан эмиэ хат хатылыыбыт онтон эмиэ быраҕан кэбиһэҕин тиһэҕэ дылы тириэрдибэккин онтон суобаһын оонньуур онтон төттөрү онтукаҕыттан хостонон таһаарагын сүрдээх элбэх эмоциональнай туохтарга дьаамаларга түһэҕин таххаҕын кимиэхэ бу маннык баары бэйэтин бу баҕа санаатын киллэрэригэр олоххо киллэрэригэр бу маннык баар этэй Бу суруга чуолкайыгар көстөрүгэр буолбатах WhatsApp группатыгар барытын бу маны ыыппытым. WhatsApp группабар бөлөххө баар буоллаххытына маны иккистээн хатылаан ыытыаҕым. Туохха этэй? Манна сүрүнэ ойуутун көрүн, суолун ойуутун көрүн. Түһүү-таххыы, түһүү-таххыы, түһүү-таххыы. Кимиэхэ бу манныгы? Түһүү-таххыы. Тугу эрэ баҕараҕын, онно дьэ ол баҕаҕын олоххо хатаан киирбэккэҕин олох чувствоҕына, эмоцияҕына. Аһа, онтон эмиэ сууланан бара сытыы, онтон эмиэ туран эмиэ тугу эрэ гыныы, онтон быраҕан кэбиһии, онтон эмиэ хостон, онтон эмиэ наада, оо дьэ ити наһаа наада, итинтэ суох буолбаппын диэн олох барыта били туох өттүттэн кыһалҕа өттүттэн этэргэ дылы кыһалҕа кыһарыйан хамсаныы, соҕотох хаалымаары ыал буолуу, онтон эбэтэр оо дьэ ол арыгыһыт киһиттэн аны бардахпына оҕолорум аҕалара суох хаалыахтара, аны бэйэм тугунан аһаан таҥнан олоробун, арыгыһыт да буоллар кэм тугу эрэ гынар, тугу эрэ үлэлии дьиэ таһыгар оннук-маннык аны бара ааллахпына дьон туох диэҕэй, аны кэлин оҕолорум буруйдуу сылдьыахтара игин диэн барыта тугу эмоциональный качели түһүү-тахсыы түһүү-тахсыы Мгм. Мин дьиэм иһигэр нервная обстановка страшнай бу. Барыта сразу быһаарылла охсубат буоллаҕа ол иһин хамсаныы баар. Аһа, барыбытыгар да баар ини. Мгм. Миэхэ билигин эмоциональный скачок. Аһа. Вот. Эп. Ол иһин көрүн, киһи тоҕо бу кыһалҕаҕа киирэн хааларын тоҕо баҕа санаата туолбатый диэҥҥэ дии. Аһа. Дьигинэ тугуй эн билбэт буолаҥҥын. Эп. Биһиги туохпутугар этэй бу баҕа санаабытыгар тиийэрбитигэр бу маннык көнөтүк тиийэхпит дии саныыбыт дии. Маннык көнөтүк тиийэхпит дии саныыбыт. Отукабыт буоллаҕына ис дьиҥэр тугуй? Киһи хатаан көнөтүк тиийбэт. Тоҕо диэн киһи таҥаҕа тиийэригэр, таҥаҕа тиийэригэр сүрдээх элбэҕи билбэккин ол саҥа туһунан. Эт? Аһа. Манна туох нааданы билии уопут наада, ким эрэ көмөлөһөр киһи наада, билсии наада, сыһыан олохтуоххун наада, харчы наада, үлэлиэххэ наада, бэйэҕин билиэххин наада, хайдах бу маны барытын уйары билиэххэ наада да, аһа, саҥа таһымҥа тахсары, маны барытын билэргэ, хамсанарга сэниэ наада, аны бириэмэ наада батта. Дьэ, бу мантан сылтаан аһа, киһи аҥардас бу балары билбэт буолан, төттөрү-таары тугуй? Ити эмоциональнай олох түһүү-таххыы, түһүү-таххыы ис дьиҥэр буоллаҕына, бу маны скриннаан ылын, эт. Оказывается, мин тугуй? Биир точкаттан саҥа точкаҕа тиийэрбэр, баҕа санаабар олоххо киллэрэрбэр, тугу эрэ баҕарбыппын, уткобун олоххо киллэрэрбэр, саҥа таһымҥа таххарга, саҥа олоххо киирэрбэр, кыһалҕаҕа киирэн хаалбат гына, төттөрү-таары бу маннык хайыы сылдьыбат гына. Бу баларынан миэхэ билигин ол ону киллэрэрбэр билиим уопутум баар дуо диэн. Салгыы бу маны мин олохпор киллэрэрбэр миэхэ аттыбар көмөлөһөр киһилээхпин дуо диэн. Эп маны ааспыт, маны билэр, көмө буолар киһилээхпин дуо диэн. Салгыы мин ол киһини кытары сыһыаным хайдаҕый диэн. Төһө мин билсиилээхпиний, сыһыан олохтообутум да бу киһини кытары диэн. Салгыы мин үбүм-харчым манна эппиэттэһэр дуо диэн. Үбүн-харчын эппиэттэспэт буоллаҕына кредиккэ киирэн, ипотекаҕа киирэн сордонума. Тоҕо диэн ити кыһалҕа эрэ суола сылдьар. Сөп. Салгыы мин бу маны үлэлиир кыахтаахпын дуо диэн. Эт манна мин күммүн-дьылбын аныыр кыахтаахпын дуу диэн. Мгм. Салгыы мин бэйэбин төһө билэбиний диэн. Мин бэйэм төһө бу түһэрбин, тахсарбын, чувстволарбын, төһө куттаҕаспыный, төһө кыбыстанньаҥмыный, төһө кэпсэтиилээхпиний, төһө туохтан астынабыный, төһө бириэмэбин аттарынабыный, ол ону барытын билэбин дуу диэн. Мгм. Салгыы бу саҥа таһымҥа тахсан бараммын, мин ол саҥа таһымы хатаан уйар кыахтаахпын дуу диэн. Эп эбэтэр төттөрү кураан түһэбин дуу диэн, төттөрү сурулаан түһэбин дуу диэн. Мгм. Ону таһынан мин маны уйар сэниэлээхпин дуу диэн. Сэниэ хантан кэлэрин билэбин дуу диэн. Сэниэни хайдах оҥостору билэбин дуу диэн. Уонна мин маны барытын олоххо киллэрэрбэр билигин төһө бириэмэлээхпиний диэн. Аха, ыгым баайта сылдьабын дуу, бириэмэлээх сылдьабын дуу диэн. Мгм. Вот. Мгм. Вот. Барыта сразу быһаарылла охсубат буоллаҕа дии. Оннук барыта быһаарылла охсубат ол иһин Аха. Ис дьиҥэр буоллаҕына билигин өйдөөн көрүн эрэ бу линия таттым дии. М, Манан линия тардыбыппынан көрдөхпүтүнэ холобура бу А точкабыт. Мгм. А точка. Уонна эн тугу эрэ ситиспиккин бу точка холобура дьэ ол дьиэҕин ылбыккын дуу, кэргэн тахсыбыккын дуу, массыынаҕын ылбыккын дуу, оҕоломмуккун дуу, саҥа үлэҕэ киирбиккин дуу, кини ылан көрдөххө бу А точкаҕыттан үөһэ турар батта, үрдүк турар. Бу айылаах суолу баран бараҥҥын түһүү-таххыы, түһүү-таххыы суолу баран бараҥҥын ис дьиҥэр ылан көрдөххөттөн харыс курдук хамсаабыккын, үөһээ арыый тахсыбыккын. Ол эрээри эргиир батта төттөрү-таары туох да эргиэ, наһаа элбэхтэ эргийэҥҥин. Маннык баар да эйиэхэ, эйиэхэ. То манна бу мин вариаммар үөһэ тахсыы сөп. Киһи киһи киэнэ тус-туһунан буолуон сөп. Ким эрэ маннык төбө хамсанан-хамсанан баран төттөрү таҥнары түһүү эмиэ баар буолуон сөп. Миэхэ даҕаны оннук баар этэ. Холобура мин бу Дьокуускай куоракка телевидение хотуна буолан бараммын, отукабын уйбаккабын төттөрү таҥнары түспүтүм. Хэттуон киһилээх тэрилтэни уйбаккабын төттөрү-таҥнары түспүтүм. Оннук эмиэ баар. Буолуна хамсаныы бөҕөтө оҥорон, төттөрү-таары сүүрэн-көтөн, сүүрэн-көтөн хамсаныы бөҕөтө оҥорон, үнтү буккуллан, үнтү эмоциональнай срыв бөҕөтө буолан бараммын. Мгм. Аһа, тэпсэҥнээн баран син сөптөөх суолунан баран иһэрдии. Оттон бу манна хартыынаҕа этимин идеальнай соҕустук көрдөрөбүт. Олоххо наһаа маннык буолбатах. Аһа, олоххо түһүү да баар буолар. Аһа. Кимиэнэ эрэ тугуй ыал буолуом диир, еще баа киһиэхэ кэргэн таххыам диир, оҕо төрөтүөм диир, бэккэ дьиэлэнэн-уоттанан олоруохпут диир, онно маннык эмиэ буолуон сөп. Бүтэһигэр тугуй? Аргыга умса түһэн хаалыы. Аргыга умса түһүү, этиһии, охсуһуу бу билигин холобура ити Казахстаҥҥа сүрдээх ыарахан дьыала буолла. Урукку экономикаларын миниистирэ кэргэнин кырбаан өлөрөн дии. Ол иһин бу маннык эмиэ буолуон сөп дии. Бу маннык буолбат гына. Маннык буолбат гына биһиги бэйэм олохпор итинник наһаа элбэхтэ буолан эмиэ итини барыта ити үөрэтэммин билигин быһа суоллары олору көрдөттүүбүн. Хайдах гынаммын тахсыбыппын уонна туох көмөлөспүтүн ол тахсарбар диэммиттэр. Итинник эргийэ бу маннык эргийэ сылдьыбат гына. Аһа, сүлбэттэн тахса сылы быһа олоҕум опыта бу чэ мин хаспар 16-бар дылы эһээ эбээ оҕото эһээлээх эбээм хоонньуларыгар наһаа дьоллоох оҕо саастаах, наһаа дьоллоох кэмнэри ааспытым 16 ааспар дылы. Дьонно 16 ааспыттан улахан киһи буолан баран 16-бар Дьокуускай куоракка үөрэнэ киирбитим. Онно дьэ ол онтон ыла бу маннык эриир-мускуур диэн дьэ ол отукабын барытын анализтаан ырытан көрөн бараммын бу маннык түмүктэргэ кэллим. Бу тоҕус өйдөбүлү киһи сөпкө аттаран туттуннаҕына бу маннык эргийэ-бургуйа сылдьыбат диэммин кыһалҕаҕа төттөрү таҥнары түһэр буолбакка, өрө тахсарга уонна наһаа эрийэ-буруйа тахсар буолбакка көнөтүнэн тахсарга дьэ ол онно туох наада эбитий диэммин билигин быһалыы суоллары кэпсиибин. Быһалыы суол наада да плюста туруорун. Билигин эһиэхэ сүүрбэттэн тахса сыл олоххутун хайыыбын, экономиялыыбын күҥҥүтүн-дьылгытын. Бу үөрэнним диэн киһи олоҕо көнөр дуо, саастаах киһи олоҕо уларыйар дуо? Уларыйар Мария бүгүн истээр. Саастаах киһи олоҕун уларыппытын. Оннук мин харчыта суох хаалбытым, элбэх харчы сылдьан билигин стабильно. Аһа, түһүү тахсыы баар бөҕө, түһэрэ да сатааччылар бааллар. Мм, дьэ билигин быһалыы суолларга киирэбит. Дьэ ол оннук курдук саамай киһини кыһалҕаҕа тэбэр тугуй? Ыксал тиэтэйии. Ыксал тиэтэйии эйиэхэ баар да диэн. Төһө олоххор ыксыыгыный, төһө тиэтэллээххиний, ыксаллаах тиэтэллээх буоллаххына, ханнык знага туруорабытый? Үкчү буолбат гына. Аһа, ыксал тиэтэл баар буолла биир сыыпарата туруор. Баар. Биир сыыпарата туруоран ыксаллаах дьоннор. Мгм. Дьэ, сүрүн кыһалҕа мантан саҕаланар диэххэ дии, ыксалтан, тиэтэлтэн саҕаланар. Ол иһин хараҥанан оҥордум. Дьэ, ыксал тиэтэл содуллара тугуй диэн. Сүрдээх улахан содуллаах ыксал тиэтэл. Ыксал тиэтэр содуллара туохха тириэрдэрий диэн. Бастатан туран киһи сэниэтэ суох буолар дии. Түһэр, төттөрү тахсарыгар сэниэтэ тиийбэт. Ыксаан туох да курулаччы сырылыыр, онтон тахсыан наада. Аны ыксал, ыксаллаах киһи куруук ситэ истибэт. Дьону кытары хатаан кэпсэппэт. Ситэ истибэт, Инньэ гынан бэйэтэ бэйэтин иһигэр выводтары оҥорон кэбиһэр, түмүктэри оҥорон кэбиһэр, онно дьэ ол түмүктэрин атын киһини кытары ситэ кэпсэтиитин тириэрдибэккэ эбэтэр улаатымсык аатырар. Мгм. Манна ыксаллаах киһи сыыһа-халты оҥороро сүрдээх элбэх, инньэ гынан сыыһаны-халтыны киһи оҥорор буолла даҕаны туохха тиийэрий? Кыһалҕаҕа тиийэр. Ол түмүгэ кыһалҕа буолар. Дьэ манна ырах охсоору ыксыыр, манна иэстэһии буолуон сөп, сэниэ суох, аһыннара сатааһын, тугуй да абытай сылаас да буолла диэн буолар, ычча кыһын кэллэ диэн барытыгар ыксыы сылдьар. Аһа, чопчу олоҕун туох да былаана суох, барытыттан бииртэн бииргэ көтүөккэлии сылдьар, туох да туохтан даҕаны матымаары. Аһа, дьон кэнниттэн олох сапсай уопсан иһэр. Аһа, манна обот баар, манна байа охсоору. Чэ туох баар бу киһи аньыыта-харата диэххэ дии, ымсыы, бардамсыйыы, кыыһырыы, кыйаханыы, Бу төрүөтэ төрдө тэҥнээһин, тэҥнээһинтэн кэлэр, ону таһынан киһи иһигэр бэйэтин куруук наар тэҥнэнэ сылдьар. Ээ дьэ мин ол дьонтон туох уратылаах үһүбүнүй диэн. Дьонтон туох чорбохтоох, ордуктаах үһүбүнүй? Кини сатаабытын мин да сатаамына игин диэн. Олох бүтэн хаалыа диэн. Мгм. Бу төрдө төрүөтэ силиһэ-мутуга тугуй диэн. Бастатан туран киһи бэйэтин дьиҥ билбэт буолан сыала суох. Киһи дьиҥ бэйэтин билбэт буолан сыала суох. Манна үгүс киһи этиэҕэ мин бэйэбин билэбин ээ диэҕэ бу тас дьүһүнүн көрөн этиэҕэ кыараҕас харахтаахпын эбэтэр идэтинэн этиэҕэ мин бырааспын дуу, учууталбын дуу диэн. Бу бэйэни билии буолбатах. Бу эн бэйэн социальнай оруолгун билиигин. Онтон дьиҥ бэйэни билии диэн киһи кутун, киһи чувствотын, киһи дууһатын, киһи аналын, киһи туохтан астынарын, киһи туохтан дуоһуйууларын, киһи туохтан эрэйдэнэрин, киһи тугу сөбүлүүрүн, тугу сөбүлээбэтин итини барытын билии уонна дьэ ол ону билэн баран бу мин туохтан астынар эбиппиний диэн, мин туохтан күөдьүйэр эбиппиний диэн, туохтан мин олоххо интэриэһим үөскүүр эбитий диэн. Дьэ ону билэн сыал туруорунуу. Эп киһи бэйэтигэр сыала суох киһи бу аҥардас манна сө наука өттүнэн, биология да өттүнэн эттэхпинэ, сыала суох киһи ньиэрбинэй систиэмэтэ халтайга үлэлии сылдьар диэххэ. Эп өйө-санаата халтайга үлэлии сылдьар, инньэ гынан халтайга үлэлии сылдьар буолан, сыала-соруга суох буолан, дьыбаан киэргэлэ буолуон сөп, таах ону-маны солуута оһуоҕу саҥарбыт эрэ киһи диэн саҥарыан сөп. Ылан көрдөххө хах хах сөп иһигэр туох даҕаны толоруута суох буолар. Мин бэйэм маннык этим. Мин бэйэм маннык этим, дьиҥ бэйэбин билбэт этим. Туох буоларбын, хайдах буоларбын олох испэр хомойуунан, тугунан барыта эмиэ туолан бара сылдьыы, кыбыстыынан, кутталынан, хомойуунан туолан сылдьыы. Онно оттон эмиэ сыаллаах-соруктаах курдук сананар этим эрээри, ол сыалым-соругум үксэ материальнай эрэ өттүгэр. Ити духовнай өттүгэр буолбакка эрэ барыта материальнайынан эрэ дьиэлэммит киһи, туох эрэ үчүгэй минньигэһи, сушины, пиццаны аһаабыт киһи, хаччыламмыт, хамнастаммыт киһи, но ол хаччыны хамнаһы туохха ыларгын өйдөөбөккүн, хаччыланаҕын, хамнастанаҕын, онно тукаҕын бараҥҥын тугуй? Дьүөгэлэрим дии санааҥҥын олорон эрэ таах пятницалаан кэбиһи, арыгылаан, табахтаан кэбиһи дии. Эбэтэр солуута суох онно-манна күүлэйгэ, аска-таҥаска, торговай центрдарга Эп сыал-сорук суох буолар. Салҕыы сымыйа туһата суох өйдөбүллэринэн сирдэтии, бириэмэни те халтайга туттуу. Эп манна сымыйа туһата суох өйдөбүллэринэн сирдэтии диэҥҥэ эттэхпинэ, биһиэхэ кырдьыгынан эттэххэ бото биһиги сэбиэскэй дьон бу кэм Дьонноробут ону таһынан манна эдэрдэр баар буоллахтарына эһигини эмиэ ол же туга баар һэп дьайыыта баар тоҕо диэн эһигини сэбиэскэй кэмҥэ төрөөбүт дьоннор ииппиттэр. Инньэ гынан сэбиэскэй кэмҥэ ылан көрдөххө сүрдээх элбэх сымыйа туһата суох өйдөбүллэр бааллара. Ол оннук курдук биир саамай алдьатыылааҕынан буолбута тугуй таҥара суох диэн. Таҥара суох, итэҕэл суох диэн. Харчы диэн куһаҕан диэн. Төрөппүтү таҥнарыахха сөп диэн. Ону таһынан олоххо туһата суох билиилэри биэрии. Бу сыһыан туһунан үөрэтии оннугар аһа, сэриилэһэргэ ити НВП игин диэн билиилэр дии. Хайдах гынан сыһыаны олохтуохха сөбүй, хайдах гынан эйэлэһии оннугар сэриилэһэр үөрэҕи биэрии. Охсуһар үөрэҕи биэрии. Харчыны үбү аттарыы оннугар бу үп-харчы куһаҕан диэн өйдөбүлү киллэрии, атыыһыттар куһаҕаттар диэн өйдөбүлү киллэрии. Тоҕо-тоҕо диэн удобнай дьону бэйэҕэ оҥостооһун. Табыгастаах бу государство үлэлииригэр табыгастаах, бэриниилээх дьон наадалар диэн. Ол онно үөрэтии. Билигин биһиэнэ холобура иһин биир бу үөрэхпит образование өттүнэн көрдөххүнэ босхо батта. Дьигинэ босхо диэн болоххо суох иһин биир маны государство үбүлээн-хаччылаан олорор. Үбүлүүр-хаччылыыр киһи тугу ситиһэрий? Бэйэтигэр табыгастаах оҥорору ситиһэр. Ол иһин манна Киһи бэйэтигэр эппиэтинэс ылан бу туһата суох өйдөбүллэринэн сирдэтэ сылдьыбакка, кырдьыга даҕаны дьиҥ олох диэн тугуй диэн, сыһыан диэн тугуй диэн, үбү-харчы аттарыы диэн тугуй диэн, доруобуйаны көрүнүү диэн тугуй диэн. Биһини холобура оскуолаҕа артахпа анатомия уруоктарыгар тугу үөрэтэллэри аҥардас просто бу органнар ааттарын эрэ үөрэтии баттаһып сүрэх, быар, бүөр, почки, селезенка диэн. Онтон кини туохха аналлааҕый диэн ол быһаарыыта. Бу бу орган баар буолан киһи тоҕо маны бэйэтин көрүнүөхтээҕий, бу орган туохха туһалааҕый диэн. Киһи бэйэтин көрүнэрэ, бэйэтин харыстанара тоҕо нааданый диэн. Ити өттүнэн дириҥэтэн үөрэтии буолбакка эрэ. Ол иһин Үксүгүт билигин төһө ити холобура геометрияҕа үөрэппит тутааччыларга игин ити наада эт геометрия уруога черчение киэнэ тутааччыларга игин наада. Ол эрээри холобура үгүс өттүгэр дии ылан көрдөххө общеобразованиеҕа да ылан көрдөххө бу билигин тугу өссө ылан көрдөххө тыл тутулугар холобура дии причастный оборот игин диэн диэһит итилэр игин олоххутугар төһө наадаларый диэн Дии. Оҕолору биһиги бэйэбит эмиэ билигин олохпутун ылан көрдөхпүтүнэ, оҕолорбутун быдан ити финансовай грамотноска үөрэтэн бардахпытына, бэйэбитин бу организммыт туһунан билэн бардахпытына, дьиҥ бэйэбитин хайдах гынан ыалдьыбат гына оҥорору биллэххэ, тоҕо киһи ыалдьарый диэн. Биир өттүнэн өссө бу киһиэхэ этин-сиинин үөрэппэт буолуу эмиэ барыстаах, кимиэхэ барыстааҕый? Фармацевтарга барыстаах. Бу улахан элбэх тугу этэй? Эми атыылыы турар аптекаларга барыстаах. Киһи төһөнөн доруобуйатын көрүммэт даҕаны, киһи төһөнөн аһын-таҥаһын, утуйар уутун көрүммэт даҕаны, оччонон кини тугуй? Наар онно наркотик курдук аптекаттан тиийэ-тиийэ эмиэ убанан баран сылдьар буолла. Эт постоянно спонсор буолаҕын. Үлэлээбит хаччыгын барытын онно кута турар буолаҕын. Ол иһин дьиҥ ити билиилэри киһи билэр. Ити билиилэри өйдөөн киһи кыһалҕаттан тахсарыгар. Ону таһынан бу былаанныырга, сыал туруорунарга. Бириэмэни халтайга туттубакка эрэ киһи бириэмэтин сөпкө таттарга уолунна. Бу анныгар барытыгар силис курдук хаамай түгэҕэр туох итини олоро сылдьарый? Куттал олоро сылдьар. Киһи ыксыыр, тиэтэйэр кутталтан, куттал чувствотыттан. Куттал чувствота була хараҥа эйгэ. Оттон мин манна абааһылар эйгэлэрэ игин диэн ааттыахпын баҕарбаппын эрээри, то баарынан этэбин, бу куттал эйгэтэ. Куттал эйгэтэ абааһылар эйгэлэрэ. Түгэхтэн кэлэр, сиристэн. Хараҥа эйгэ сылдьар. Ону таһынан манна куттал кэлэр тоҕо тоҕо диэн киһи өлүүттэн куттанар буолар. Вот. Онно өлүү куттала дьигинэ туохтан кэлэрий? Иэс диэн өйдөбүл баар. Бу иэс туһунан кэпсиэҕим, хайдах бу мантан тахсары, иэстэн тахсарын уопсайынан иэс диэн тугуй диэн, тоҕо өлүү анныгар иэс баарын туһунан. Сөп. Онтон эһиги курс атыылаан харчыланар курдуккут дии. Оннук, мин курс атыылаан харчыланабын. Мин курс атыылаан эрэ харчыланар буолбатахпын. Мин өссө тус консультациялар оҥорон харчыланабын. Мин ону таһынан өссө бу илэ дьарыктары, илэ көрсүһүүлэри оҥорон дьарыктан харчыланабын. Бу аха, харчы туһунан харсын кэпсэтиэхпит. Тоҕо итинник харчылаһарбын. Туох барыта тобосхо суох Алена. Аһа. Спекуляннар диэн этэ атыыһыттары оннук. Ити ити өйдөбүл олоро сылдьар. Сөп. Хайдах харчы өлөрөн курс ааспыт киһи. Бу Алена харчыны өлөрө олордоххуна харчыҥ кэлбэт. Харчыны өлөрүмүөххэ наада, харчыны оҥоруохха наада. Мгм. Сөп, ол иһин ыксал, ыксаллаах тэтэллээх эрдэхпинэ мин маннык этим эмиэ куруук тугуй белка в колесе курдук сылдьааһын. Туохха даҕаны успейдаабат буолуу, туохха даҕаны барыта олох тылгын быраҕан бараҥҥын сиирэ-халтынна ол кэнниттэн ыалдьыы дьүһүн-бодо дьаабы сэниэ суох, онтон сылтаан кыбыстыы, уойуу бу барыта өйдөбүллэрэ бу сылдьаллар. Бастатан туран киһи бэйэтин дьиҥ билбэт буолан, сыала суох буолан, сымыйа туһата суох өйдөбүллэринэн сирдэтии ити установкалар диэн. Сөп, биһиги эмиэ кыыллар курдук дрессировкаламмыт кыыллар курдук оннук установкаларбыт сүрдээх элбэхтэр. Салгыы бириэмэни халтайга туттуу, суолтата суох, суолтата суох туохтарга этэй тэрээһиннэр буоллун, көрсүһүүлэр буоллун, суолтата суох эйиэхэ сыалын суох буоллаҕына эн олоҕун суолтатын билбэт буоллаххына таах эбирдэ курдук ким ханна ыҥырарына дии уонна биирдэ өйдөөбүтүн тугу эдэр сааһын ааһан хаалбыт олоҕун ааһан хаалбыт Ол барыта була тугу кутталтан төрүөтэ. Вдруг дьүөгэлэрим быраҕыахтара, аны ыҥырыахтара суоҕа, соҕотох хаалыам, соҕотохсуйуом. Барыта ити куттал чувствотыттан. Ол иһин бу уйулҕа билиитэ-көрүүтэ тоҕо нааданый диэн. Киһи бэйэтин Хантан тохтон куттанар эбиппин диэн, бастатан туран кутталы кытары үлэлэһэргэ. Төһө өлүүттэн куттанабыный диэн. Сөп, манна өлүүттэн куттанар дьоннор бааргыт да диэмин. Төһө өлүүттэн куттанаҕытый билигин салгыы хайдах бу мантан тахсары кэпсиэҕим. Хайдах сыал-сорук туруорунабыт? Дьэ ол ону бу ровно кэлэн курска үөрэннэххинэ, билигин кэпсиэхтэрэ курска үөрэммит дьоннор итини барытын биир киэһэ сатаан этэр кыаҕым суох. Дьарык, киһи бэйэтин кытары дьарыктаннаҕына. Ыһы. Куттанан, куттаммаппын. Ыһы. Куттанабын. Ыһы. Куттанан суох. Куттанан бу. Саллабын. Мгм. Дьэ бу куттал. Чугас дьоммун сүтэриэм диэн куттал. Хомойуох иһин, олох кырдьыга тугуй? Төрөөбүт киһи өлөр. Өлүү диэн чааспат да. Өлүүттэн куоппут киһи суох. Инньэ гынан ыксаан тиэтэйэн даҕаны диэн. Ким даҕаны өлүүттэн куота илик. Өлүү иһин биир барыбытыгар баар, өлүү чааһа барыбытыгар баар. Ити олох кырдьыга, олох дьиҥэ. Сөп. Өлүүттэн куттанаҕын дуо диэн Ольга Федорова. Бары барабыт оннук. Өлүөхпүн баҕара өлүөхпүн баҕарар этим урут. Аһа, онтон айылҕа төһөнү биэрбитинэн олорон барар бу, оннук. Сөп, уонна дьэ иэс туһунан кэпсэтиэхпит. Мантан киһи хайдах тахсарый диэҥҥэ дии, холку, бэйэ тэтиминэн диэн. Киһи бэйэтин тэтимин буллаҕына, барытын билигин представляйдаан көр дии, музыканы. Ким эрэ классическай музыканы представляйды, ким эрэ тэтимнээх диско, ким эрэ сахалыы, намыын игин дии. Хас биирдии музыка бэйэтэ туохтааҕый тэтимнээх. Батта киһи эмиэ, хас биирдии киһи эмиэ бэйэтэ ити музыка курдук, бэйэтэ тэтимнээх. Ол иһин бэйэн тэтимҥэр түстэххинэ, киһи бэйэтин тэтимигэр түстэҕинэ, дьэ оччоҕуна биирдэ эрэ бу киһи үтүө өрүттэрэ отукалара тахсаллар. Хас биирдии киһи эмиэ хараҥалаах, хас биирдии киһи сырдыктаах, үтүө өрүттээх. Ону бу ыксыы сырыттаххына, куттана сырыттаххына, иэстэргин төлөһө иликкинэ, өлүүттэн куттана сырыттаххына, бэйэҕин билбэккэ сырыттаххына, хараҥа өттүгэр баран хаалаҕын. Ол иһин итинник хараҥа өттүгэр баран хаалбыт дьону биһиги туох диэбитий дьэ Аһа, сүрдээх киһи олох оннук дьон абааһы көрөбүт, сүөлүргүү охсобут, куһаҕанынан ааҕабыт, хайыыбыт ис дьиҥэр була тугу иһигэр ыксал олоро сылдьар, куттал олоро сылдьар буолан дии. Онтон киһи бэйэтин холку тэтимигэр киирдэҕинэ, бэйэтин тэтимигэр киирдэҕинэ, холкутаатаҕына, дьэ биирдэ кини үчүгэй өрүттэрэ нууччалыы эттэххэ нравственные качества диэн баар дии киһиэхэ сөп. Биһиги хас биирдии киһи атын киһиттэн эрэйэр эбэтэр бэйэбит бу таптыыр дьоннорбутугар, чугас дьоннорбутугар ол хаачыстыбаларбытын көрдөрөбүт батта. Ханныктарый диэн бэриниилээх буолуу, аһаҕас кэпсэтинньэҥ буолуу төһө сөбүлүүгүтүй аһаҕас кэпсэтинньэҥ дьоннору? Сонно тута көрсөөт да илии биэрэн охсон дорооболоһон да хайдаххытый, туох хайдах олороҕутуй, туох олуннааххытый диэн онно дьэ аһаҕас баайтык үөрэн-көтөн көрсөн кэпсэтэ охсон, күлэн-салан, дьээбэлэнэ охсон дии. Эбэтэр буоллаҕына олоҕу сонурҕуур дьоннору, оҕолорбутун эмиэ хайыахпытын баҕарабыт, оннукка иитиэхпитин баҕарабыт да эн сонурҕаа ээ сонурҕаа тоҕо телефоҥҥа умса түһэн баран олороҕунуй көрө бу ардах түһэр көрө бу оҕолор таһырдьа оонньуу сылдьаллар футбол бар баскетбол бар диэммит сонурхата сатыыбыт батта олоҕу биһиги уруок оҕо сылдьаммыт таһырдьа былаах былдьаһан аҕай биэрэр этибит лапталаан аҕай биэрэр этибит дьигинэ ол тугу этэбитий биһиги сонурхаа олоҕу диэн дии үтүө буол диэн онно үөрэтэбит батта үтүө сыһыаҥҥа үөрэтэбит дьоҥҥо көмөлөс диибит туохха этэй аҕам саастаахтарга көмөлөс, оҕолорго көмөлөс, мөлтөхтөргө көмөлөс диэн. Айылҕаны таптаан, айылҕаҕа дьэммит походтатабыт, сырытыннарабыт. Биһигини эмиэ бэйэбитин төрөппүттэрбит тугуй бу маннык ииппит буоланнар. Батта ол үөрүйэхтэрэ эмиэ халкы оҕолорбутугар тугуй биэрээрибит дии үөрэннинэр, саҥаны айдынар, харыстаннылар диэн. Бу буоллаҕына барыта кэлэр киһи холкутаатаҕына. Эһиги оҕолоргутугар, сиэннэргитигэр, эһиэхэ бэйэҕитигэр даҕаны бу хаачыстыбалар бааллар, кимиэхэ даҕаны суох буолбатах. Бу эмиэ баар. Аһа. Онно ол киһи ыгым буолбатах киһи. Бу ыксыы сылдьар киһи наар ыгым сылдьар. Инньэ гынан ол үчүгэй хаачыстыбаларын көрдөрбөккө хаалар. Кредит батталыгар сылдьан ити кыһалҕаҕа киирэн хаалан. Дьэ онтон холку бэйэтин тэтиминэн сылдьар киһи тугу кыһалҕаҕа киирбэт. Эт аны холкут бэйэ тэтимин биһиги хайдах ситиһэбитий диэн бастатан туран киһи бэйэтин бэйэтин олоҕун сыалын дьиҥ билэр буоллаҕына эн дьиҥ бэйэн сыалгын биллэххинэ хайа эрэ атын киһи киэнин буолбатах Маша киэнин дуу Таня киэнин дуу Катя киэнин дуу буолбакка эрэ дьиҥ бэйэн олоҕун сыалын билэр буоллаххына дьэ оччоҕуна эн холкутуугун бэйэн тэтимҥэр киирэҕин Эп оччоҕуна астыныы, дуоһуйуу кэлэр, итэҕэйии кэлэр дии. Манна буолла киһи холкутуур күнү-дьылы аттардаҕына уонна дьиҥ айылҕатынан, аналынан олордоҕуна. Ол аата аналынан диэн тугуй? Үөһээлэртэн, айыылартан ананан кэлбитинэн. Эп Бу төрөппүт эппитинэн дуу, иитии эппитинэн дуу күүһүлэнэн буолбакка эрэ, государство эппитинэн дуу, учуутал эппитинэн дуу буолбакка эрэ, айылҕатынан олордоҕуна, бэйэтин аналын олоххо. Ону ис дууһатын, чувствотын истэн, кутун истэн. Бу барыта ол түгэҕэр тугуй диэн өссө итини өссө дириҥэттэхпитинэ таптал баар буоллаҕына. Киһи Дьиҥ тапталы, киһиэхэ таптал диэн эппэппин, бүтүннүү олоххо, куйаарга, аттыгар баарга, чугаска барытыгар таптал. Киһи бэйэтэ ис чувствотынан арылыннаҕына, оччоҕуна эрэ чувствота арылыннаҕына, салҕыы өлүү буолбакка эрэ, кут куруук тыыннаах диэн итэҕэйдэҕинэ уонна ылыннаҕына. Бу манныкка төһө итэҕэйэҕиний? Кут куруук тыыннаах диэҥҥин. Кини бу биһиги эппитин-сииммитин кытары өлөн хаалбат. Эт-сиин материальнай. Онтон кут буоллаҕына тугуй? Эргиллэн кэлэ турар диэн. Кини араас буолан эргийэн кэлэ турар диэн. Бу билиҥҥи эрэ олоҕунан буолбатах, бу иннинэ биһиги өссө хаста эргийэн кэлбиппит буолуой уонна өссө хаста эргийэн кэлиэхпитий диэн. Уонна иэс оннугар үөрэҕи ааһа кэлэр диэн хас биирдии кут. Бу олоххо биһиги үөрэнэ кэлэбит диэн. Бу үтүө хаачыстыбаларга онно үөрэнэ кэлэбит диэн. Аһа, итэҕэйэбин, кут тыыннаах. Онтон ону ыксатар, алдьатар дьоннор бааллар үлэҕэр. Аһа. Ону хантан хайдах билэбин, туохха анаммыппын, кэпсэтэрбин сөбүлүүбүн, элбэх саҥалаахтан сылайабын, мин аһаҕас буолбаппын, дьоҥҥо сэлибирээбэппин, бэйэм испин истэбин. Оннук дьоннору ото кэпсэтиэххэ сөп эрээри, мин аһара уһаан кэпсэтээччим суох, тулуйбаппын. От обстоятельств зависит, сөбүлээн буо, сөбүлээн Мин дьээбэлээхпин, онтон иэс ылан баран биэрбэккэ сылдьаллар, үөрүү-көтүү, байыы-тайыы, дьэ киһи киһини өлөрөрө ол куһаҕан. Мин өлөрбүн күүтэбин эрээри оҕолорум Мм Сөп, аһа. Махтал, сайын кэлбитинэн эҕэрдэ. Дьэ, салҕыы. Ол иһин киһи холку, бэйэ тэтимигэр киирэр. Бу хас сааспар төрдөн, төрдөн үспэр, төрдөн үспэр түспүт хаартыскаларым дии. Аха. Киһи бэйэтин бэйэтин олоҕун сыалын дьиҥ биллэҕинэ, бу бэйэбин кытары үлэлэһэммин, дьиҥ сыалы билэммин, куту истинэр диэн тугуй диэн. Киһи уоскуйан олорон, чуумпуран олорон бэйэтин иһиллэннэҕинэ, салҕыы дьиҥ айылҕатынан аналынан олорон бардаҕына, таптаатаҕына, күнү-дьылы аттардаҕына, ыксаан бүттэҕинэ уонна Бу хас биирдии олох түгэннэрин үөрэҕи ааһабын диэн кут куруук тыыннаах диэн оннук ылыннахха, оччоҕуна дьэ ыксаан бүттэххэ киһи кыһалҕаҕа киирэн бүтэр. Сөп, манна эттэххэ дөбөҥ батта, эп боруобуна ыйытар ыйытаргыт курдук дии. Хайдах маны хайыыбыный диэн, оччо хайдах туубунуй, хайдах уоскуйабыный, хайдах сүүрэкэлээн бүтэбиний, хайдах итэҕэйэбиний? Ол Үөрэҕи хайдах ааһабыный, хайдах бэйэбин иһиллэнэбин диэн. Дьэ, ити барыта дьарыктан кэлэр. Бу ыллын даҕаны биир киэһэ бу кнопканы баттаатаххына итинник буолаҕын диэн буолбатах. Бу дьарыктан кэлэр. Киһи маны бэйэтин кытары дьарыктаннаҕына, иһиллэннэҕинэ, манна сүрдээх элбэх арааһынай ньымалар бааллар. Бу этэбин дьэ сүүрбэттэн тахха сылы быһа бэйэбин кытары үлэлэһэн, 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 үлэлэһэн отукабын барытын дьэ ол иһин мунньаммын туох диэн интернеткэ эмиэ бэйэҕит истибиккит буолуо да притча баар дии туох хараабыл алдьаммыт, ол хараабыл алдьаммытын ким да сатаан оҥорботох. Ол оҥорботоҕун тугуй? Биир слесарьга таххаллар. Ол слесарь кэлэн эргийэн көрөн-көрөн баран аҕыйахта молотооҕунан охсор мотуорун. Инньэ гынан хараабыллара хобуолтанан кэлэр. Онно кини 20 000 доллар диир. Ону ол хараабыл хаһаайын этэр була. Туой айлаах ыарахханы бу үстэ хаайбыккар 20 000-ны көрдьүүгүн дуо диэн. 20 000 доллары көрдьүүгүн дуо диэн. Мин үстэ хаайбыппар буолбатах. Мин бу олоҕум устата хомуйбут уопуппар уонна ол саайыытыгар 2 доллар диир. Саайыытыгар 2 доллар. Онтон 19 000 98 доллара мин сөпкө саайбыппар диэн. Ис дьиҥин билэммин сөпкө саайбыппар диэн. Эп ол аата киһи бу маны барытын билэр буолар. Хайдах маны кытары үлэлиирин, хайдах бу маны киһини холкутатарын, тэтими бытаардарын, киһи дьиҥ бэйэтин хайдах хостууру. Мин бэйэм эрэ киэммин буолбакка, атын дьон киэнин хайдах хостууру билэр буолан, атын дьону иһиллэнэргэ үөрэтэр буолан, бу маннык ньымалар бааллар диэммин. Салгыы киһи кыһалҕаҕа киирэн хаалар бу аллараа көрөргүт курдук сордоох киһи диэн ааспыкка үөрэппиппит барбыппыт ким бастакы өссө туохха бу ааспыт муус устардааҕы сылдьыбыкка туохха сылдьыбыттар бааргыт да медитацияҕа сылдьыбыттар билигин туруккут хайдаҕый ийэҕитин аҕаҕытын ылынаҥҥыт бу маннык курдук дьарыкка медитациялары истэҥҥит бэйэҕитигэр тапталы уһугуннарыаххытын баҕарар буоллаххытына миэхэ сайтпар YouTube каналбар бэйэни оһоруу диэн вебинар истээрин ол ону ылаҥҥыт оҥороорун онно киһи бэйэтин таптыырыгар аналлаах медитация бар. Оччоҕо киһи өлбүтүн кэннэ олоҕо салҕанар дуо? Олоҕо салҕанар. Ымсыырар, абааһы көрөр дьону кытта хайдах сыһыаннаһыахха сөбүй? Итини кытары хайдах үлэлэһэри ыһыахха үлэлиэхпит. Ол кэнниттэн хайдах турук кэллэ Петр, Надежда? Бэйэҕитигэр хайдаҕый туруккут? Сөп, сордоох киһи диэн. Бу туһунан эмиэ кэпсээбитим ааспыкка. Сордоох киһи үксүн хайыырый? Наар сордонор кыһалҕаҕа сылдьар. Манна манипуляция бөҕөтө, манна ымсыы, ити маарыын суруйбут хараҥа киһи хараҥата барыта бүүс-бүтүннүү сордоох киһиэхэ сылдьар, кыһалҕаҕа сылдьар, хабыс хараҥа иһигэр сылдьар кини. Тоҕо-тоҕо диэн киһи дьэ аһыннара сатыыр, көрсүү буолар, күннээҕинэн хоонньоһо сылдьар, таптал суох буолан бу кутталтан соҕотох хаалан хаалыам диэн ол кутталыттан тугуй көрсүү бөҕөтө оҥосто хас биирдии дьахтары кытары көрсүүлэһиэн сөп эбэтэр дьахтар буоллаҕына эр киһини барытын кытары хоонньоһо барыан сөп бастакы сээн диэбит киһитигэр онно хоонньоһо киирэн хаалыан сөп кутталтан иһигэр түгэҕэр куттал олоро сылдьар буолар Сордоох киһи тоҕо сордооҕуй, тоҕо диэн сэниэтэ суох буолан, сэниэтин халтайга ыыта сылдьар, сэниэ хантан кэлэрин билбэт буолан. Манна үксүн сордоох киһи диэн билиитэ суох киһи. Ити эппитим курдук сыыһа-халты билиилэрдээх киһи. Ол кини тангенсы дуу, катеты дуу билбитэ кини олоҕор туһалаабат. Эбэтэр ол ноор дуу, селезенка дуу, поджелудочная дуу диэн өссө поджелудочная диэн баарын да билбэтэ буолуо бу сордоох киһи. Билиитэ тиийбэт. Уопсайынан төһөнөн билиитэ суох киһи даҕаны оччонон киһи сордоох киһи манна сөбүлэһэр инигин. Аха, чэпчээһин, ылыныы, махтал. Суланар, сору тардар оннук ытамньыйар, бэйэмсэх, куттанар, манипуляция таптал суоҕуттан дьэ. Сордоох киһини чугаһаппат көнө эйгэҥ хараарыа. Токсичные люди. Дьэ, оннук баар. Сордоох киһи күнүн-дьылын аттарбат, били сыала-соруга былаана суох буолан күннээҕинэн олорор буолан, инньэ гынан кыһына эмискэ тиийэн кэлэр дии. Бабат биирдэ өйдөөбүтэ кыһын кэлбит. Хаһан даҕаны кыһын буолбатын курдук. Туота сайыны быһа таах көрүлүү иһирдьэ онтон биирдэ бабат диэбитэ күһүнэ тиийэн кэлбит, кыһына тиийэн кэлбит, таҥныахха наада буолбут, аһыахха наада буолбут. Туох да хаһаас игин суох. Эбэтэр буоллаҕына тугуй сордоох киһи киэнэ абытай-абытай аны сайын тиийэн кэлбит. Дии. Сордоох киһи сыһыан игин олохтооһун диэни билбэт. Сонно тута тугуй киһини саҥарбытынан, үөхпүтүнэн, кыраабытынан, тылынан ыһыахтаммытынан барар. Дьэ оннук тылынан ыһыахтана сылдьан өссө былааһы просто үөҕэр баһыттан атаҕар дылы бас-көс дьоннору барыларын дьэ кини аҕай буолан билэн политиканы кини ырытар. Онно онтон бэйэтигэр ол ону дьэ хайыы кэллэхтэринэ эбэтэр саһан хаалар, куотар. Эппиэтинэһэ суох, сордоох киһи хаһан да эппиэтинэһи сүкпэт. Тылыгар-өһүгэр төрүт сүкпэт уонна эс мин инньэ диэбэтэҕим диэн куотунар. Онно хайаан инньэ диэхпиний инньэ диэбэтэҕим диэн. Бу хордоох киһи иһдьэр. Эп Ити эппитин курдук чопчу олоҕун былаана суох былааһы төрүт барытын кини билэр. Олох сордоох киһи олох туохха барытыгар бэлэм эппиэттээх буолар. Барытын олох билэр. Ол эрээри сордоох киһи уратыта тугуй? Барытын билэбин диир уонна хамсаныыта суох. Туох даҕаны олоҕор түмүгэ суох. Оннук хаарбах дьиэҕэ олорор, оҕото-уруута аччык буолуо, кэргэнэ өссө эбиитин кырбаммыт буолуо, кэргэннээх буоллаҕына, обычно өссө кэргэнэ суох буолар, сордоох киһи. Сыһыаны сатаан олохтообот, ити эппитим курдук таах талбытынан үөҕэр, сордоох киһи хаччытын иэһин биэрбэт. Тоҕо-тоҕо диэн билбэт хайдах хаччыны оҥорору. Хаччы диэн куһаҕан дии сылдьар. Аһа, куһаҕан ол спекуляннар хаччы оҥороллор. Куһаҕан бу буолан босхо өссө истэ олоробун диэҥҥэ махтаммакка эрэ курскун босхо биэрэ курс хаччыга тылыыгын батта диэн. Бу сордоох киһи тыллара. Бырастыы гын. Өһүргэппит буоллахпына. Дьэ, салгыы сордоох киһиттэн өрө тахсар оҕо киһиэхэ тиийэр. Оҕо киһи сордоох киһиттэн кэм уратылаах, кини кэм үөһэ сылдьар, тоҕо-тоҕо диэн оҕо киһиэхэ кэм дьиэтэ-уота, үбэ-харчыта игин баар буолар, кэргэннээх, оҕолордоох игин буолар. Ол эрээри кини наар кэтэһэн таххар. Бэйэтигэр эппиэтинэһи сүкпэт эмиэ. Атын дьону кэтиир, уонна атын дьонтон эрэйэн таххар. Ону таһынан атын дьону уларыта сатыыр. Тоҕо курскун хаччыга атылыыгыный? Тоҕо ыһыаҕын хаччылааҕый? Киһи барыта хаччылаах, барыта хаччар иннигэр диэн. Эбэтэр атын киһи хамсаныытын салайа сатыыр. Дьэ ол былаастарбыт онно гымматылар, маны гымматылар, инник гымматылар диэн. Сүрдээх биһиэхэ бу сахаларга оттон баара этэбит. Оҕо туругар сылдьар киһи онно сордоох дьоммут сүрдээх элбэхтэр. Эп ким эрэ ити таххаары гыннаҕына, ол ону дьэ ымсыы, саҥа игин барыта бу баар. Ону оттон арыый бэйэбитин утарытан этиэхпин баҕарабын, биһиэхэ сахаларга эрэ буолбатах, аан дойдуга бар. Эп хайа баҕарар омукка бар. Биһиги эрэ оннук ало чуолаан маннык куһаҕан кэмэлдьилээхпит диэхпин баҕарбаппын. Оннук буолбатах, бу бэйэм аан дойдуну элбэҕи сиринэн сылдьыбыт киэҥ ыырдаах буоламмын итини көрөбүн, билэбин, ото бэйэҕит даҕаны билигин эмиэ итини барытын билэ олороҕут. Эп сордоох дьоннор, онно оҕо дьоннор бааллар. Ити тоҕо инник дьоннор баалларый диэн иэстээх дьоннор. Ити иэс туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Иэстээх дьоннор салгыы киһилии киһи диэн. Бэйэҕин истинэ олор, ханна сылдьаргын, бэйэтин көрүнэр, үөрэтэр, хамсанар, тобулар, быһаарыныыны ылынар, ырытар дьоннор. Бу киһилии дьоннор. Киһилии киһи дэнэр. Бэйэтигэр эппиэтинэс сүгэр дьоннор. Салгыы киһи киһитэ бу киһилии киһиттэн салгыы үөһэ кыһалҕа аччаан барар. Манна кыһалҕа сорукка көһөр. Аллараа була наар кыһалҕалаах дьоннор. Ол иһин кыһалҕаҕыттан тахсыаххын баҕарар буоллаххына киһилии киһи буоларга улаатарга үөһэ тахсарга. Онно үөрэниэххэ, онно дьарыктаныахха, ону боруобалыахха наада. Бу буоллаҕа барыта үөрэхтэн, билииттэн, дьарыктаныыттан эрэ тиийэн кэлэр. Онтон эн куруук оҕо киһи дуу, сордоох киһи дуу буола сырыттаххына, куруук кыһалҕаҕа сылдьыаҕын. Кыһалҕа эйигин ыытыа суоҕа, олох тутан бара сылдьыаҕа. Ол иһин кыһалҕаҕыттан тахсыаххын баҕарар буоллахха киһилии киһи буолуохха наада. Бастатан туран бэйэни үөрэтэн, дьиҥ билиилэри ылан, бу кырдьыга даҕаны сымыйа билиилэринэн онон салайыллан олорбут эбиппит диэн. Сөп, салҕыы киһи киһитэ диэн саҥаны айар, туһалааҕы толкуйдуур, кыһалҕаны быһаарар дьоннор. Кыһалҕа төрүөтэ буолбаккалар эрэ, сордоох киһи диэн наар кыһалҕа төрүөтэ буолар киһи. Кыһалҕаны үөскэтэр киһи. Онтон киһи киһитэ буоллаҕына тугуй ол ону быһаарар, чинчийэр, ол төрүөтүн үөрэтэр дьоннор. Салҕыы киһилээх киһи диэн олоххо тус көрүүлээх, үтүө өттө баһыйар үгүс киһиэхэ көмө-тирэх сирдьит буолбут итэҕэллээх киһи. Билигин санаан көрүн кимнээх эһиги аттыгытыгар, кэккэҕитигэр бу маннык дьоннор баалларый, кимтэн холобур ылыа этигитий диэн. Мин бэйэбэр холобура бу маннык киһинэн ити олох улуу киһинэн ааҕабын Суорун Омоллоону. Олох киһилээх киһи диэммин. Ону таһынан бу биһиэхэ оттон сахаларга сүрдээх элбэх эмиэ үтүө туохтары сүүрээннэри киллэрбит ото Ойуунускайдаах, Бараахаптаах ийэм бэйэбэр манна кэннибэр олох хаартыскаларын ыйанан турабын. Сүрдээх эдэр саастарыгар сылдьан ити WhatsApp-ка кэлбитэ дии 23, 24 саастаах уолаттар. Кинилэр бу суверенитеты киллэрэннэр дии саха туга буоламмыт, республиката буоламмыппат да, оччолорго саас буоламмыт сөп. Дьэ уонна бас-көс киһи, салайар, сирдиир, инникини өтө көрөр, суол тыырар киһи. Бу киһи сайдыыта бу маннык сылдьар. Ону көрөргүт курдук, киһи барыта бас-көс буолбат. Батта бу улахан эппиэтинэс. Суол тыырар киһи. Сүрдээх улахан эппиэтинэһи сүгэ сылдьар киһи. Онтон кини эппиэтинэһин уже аҕыйах киһи бу киһилээх киһи олор үллэстэллэр, киһи киһитэ элбээн иһэллэр. Биллэн турар, сордоох киһи элбэх ол эрээри олох тэтиминэн баран иһэр буоллаа дии. Сөп, хайдах киһи тахсарый диэҥҥэ. Мин бэйэбин киһилии киһибин дэнэбин эрээри миигин оҕо киһигин диэбиттэрэ, киһи киһитэ буолуу диэн турук көрөбүн. Аһа. Ааспыкка 30 тыһыынча аллараа харчылаах буоллахха сордоох киһи буолар диэбитин диэччэҕэ кыра пенсиялаах киһи сатаан киһилии киһи буолбат дуо? Оннук. Аграфир оннук. Тоҕо диэн билигин ылан көр, 30 тыһыынча харчыга эн билигин сордоох эрэ киһи буолар кыахтааххын. Тоҕо диэн сатаан билиҥҥи бу үйэҕэ, билиҥҥи үйэҕэ 30 тыһыынчаҕа бэйэн аскын эрэ нэһиилэ булунар кыахтааххын батта ас сыанатын ылан көр. Онтон таҥаһын киэнинэп, ЖКХ-н киэнинэп, аны бу интернетин буоллун, аны оҕолоргор, сиэннэргэр көмө буоллун, төһө буолуоҕай? Эп. Ол иһин итинник отон баарынан этэбин. Мгм. Олох олох уустук, олох судургута суох. Сөрү сөп сөбүлэһэбин, сөбүлэбиһэбин, оҕо оннук дьэ бааллар. Баар дьону барытын буруйдуур, сөпкө этэҕин, сору тардар. Ол иһин этилэргэ дылы хатылыыбын пенсионердар бары сордоохтор дуо? Оттон пенсионер бары диэн эппэппин, пенсионер пенсионер тус туһунан буолар. Хайа эрэ пенсионер бэйэтин олоҕун эрдэттэн былааннанан, сорук туруорунан бу пенсияҕа тахсарыгар олорор хаччытын оҥоһуннаҕа дии. Онтон бу былааннанар диэн тугун үөрэппэтэх, билбэтэх, финансовай грамотноһы үөрэппэтэх, аттарбатах пенсионерын тугуй? Биирдэ бабат 15 эрэ тыһыынчаҕа олорор эбит. Кинини була тугуй? Атыылаама, бэйэҕин ииттэринэн дьарыктаныма, үйэн тухары учууталлаа, үйэн тухары быраастаа диэн үөрэппиттэр. Оннук халыпка киллэрбиттэр, онтон биирдэ өйдөөбүтэ сааһыран хаалбыт. Кырдьан хаалбыт. Кырдьыбыта 15 тыһыынча пенсията. Төһө үчүгэйий? Ким онно буруйдааҕый? Ол иһин билигин ол онно буруйданымыаххайын диэммин, ол ону уларытар гына бу үөрэниэххэйин диэн, онно ол үөрэнэн бараммыт салгыы оҕолорбутугар сиэттэрбитигэр ону үөрэтиэххэйин диэммин. Ол туһуттан бу этэбин, кэпсиибин. Кыһалҕалаах да киһи пенсияҕа олорор киһи, аҥардас пенсияҕа олорор киһи, эбии дохуота суох киһи. Кыһалҕалаах. Батта. Бу манна онно эппитим дии киһи үөһэ таҕыстым диэн баран аны сордоох киһи буолуом суоҕа, түһүөм суоҕа дии саныыр буоллаҕына оннук буолбатах. Били туох силэри биир күн ат өрөҕөтүгэр, биир күн ат самыытыгар, биир күн ат анныгар батта. Бу хамсыы сылдьар. Киһи олоҕун устата хамсыы сылдьар. Биир күн мин салайааччыбын, биир күн мин тугуй таҥнары түспүппүн. Ити эмиэ баар. Биир күн улуус баһылыга, иккис күн тугуй сордоох киһи хаайыыга барбыт. Эмиэ хаччыны үбү бириэмэни тугу сыыһа аттара. Батта. Оннук олоххо баар баар. Эп ол иһин бу хамсыы турар диэмин этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан манна мин туохха үөрэтэбиний диэммин, тугу көрдөрөбүнүй, туохха үөрэтэбиний диэммин. Хайдах гынан бу сордоох киһиттэн, мин сордоох киһитим бэйэм. Дьоммун да эрэйдээбитим, бэйэм да эрэйдэммитим. Сордоох киһи бэйэтэ эрэ эрэйдэнэр буолбатах, дьонун, өссө дьонун эрэ эрэйдиир буолбатах, бэйэтэ эмиэ эрэйдэнэр. Эп, сордоох киһиттэн хайдах гынан маннык быһалыы киһилии киһигэ таххарга ол онно мин быһалыы суоллары үөрэтэбин. Судургу суоллары үөрэтэбин. Эп. Онтон дьигинэ олоххо була тугуй улаатар буоллаххына олох суолунан бардахха сордоох киһиттэн оҕо киһи буолуохха наада. Онтон оҕо киһиттэн биирдэ киһилии киһиэхэ таххыахха сөп. Онтон дьэ биирдэ киһи киһитэ буолуохха сөп. Маннык киһи таххар спираль гына сөп. Ол спирали көрдөрдүм дии. Эп ону киһи үөрэннэҕинэ маннык быһалыы таххас суолу. Күнү-дьылы бараабакка босхо бэйэн өйгүнэн кыһалҕа то үөрэтиэҕэ сөп, кыһалҕа үөрэтиэҕэ ол иһин ким эрэ бу муударай сааһын этэргэ дылы 60-уон, 70-уон туолан баран оо бостой итини эрдэ билбэккэбин диэн Дии, итини эрдэ билбитим эбитэ буолла, сэниэлээх эрдэхпинэ, этим-сииним эдэр эрдэҕинэ, чэгиэн эрдэҕинэ билбитим эбитэ буолла, атыннык хамсаныам этэ диэн. Миэхэ элбэх киһи инньэ диир. Ону этэбин билигин ону кэмсэнимэн, маны оҕолоргутугар үөрэтин диибин. Маны сиэннэргитигэр үөрэтин. Кинилэр аны кэмсиммэттэрин гына. Салгыы биэрэн иһиэххэйин диэн. Ол иһин үөрэтэбин. Сөп, бу маннык быһалыы суоллара. Ол оннукка дьэ хайыырга Мгм. Ол быһалыы суолу үөрэтиэм иннинэ этиэхпин баҕарабын, аан дойдуга билигин 8 миллиард киһи олорор. 8 миллиардтан тахсыбыта үһү. Билигин санаан көр, бачча элбэх киһини ылан көр, 8 миллиард киһини. Аһа. Маннык элбэҕи ылан көрдөххө уонна Айыылар, таҥаралар бачча элбэх киһиттэн именно чолуо эйигин мантан булан көрүөхтэрэ да. Бу киһи бу кыһалҕалаах сылдьар диэн. Били туох сидэр ытаабат оҕону эмсэхтээбэттэр диэбит курдук да. Дьол диэн дьигинэ эппиэтинэн сылдьар. Бачча элбэх киһи быыһыгар Мин бэйэм кыһалҕалаах буоллахпына, мин бэйэм сордоох киһибин дуу, оҕо туругар сылдьар киһи буоллахпына дуу, эбэтэр киһилии да киһи буоллахпына, туох эрэ саҥа түбүкпүн сатаан кыайбакка, билбэккэ сылдьар буоллахпына, эппиэтинэһи бэйэбэр ылынабын дии. Дьол диэн эппиэтинэс, улаатыы диэн эппиэтинэс сылдьар. 8 миллиард киһи олорор. Ол 8 миллиард киһиттэн эн ытаабытын дуу, эн аччыктаабытын дуу, кимиэхэ да наадата суох. Тыал үрбүтүн курдук үрэ туруо, күн тахсыбытын курдук күн аайы тахса туруо, сир шаара эргийбитин курдук эргийэ туруо, ханна эрэ арааһынай катаклизмнар буолбуттарын курдук буола туруохтара. Аан дойду историятын ылан көрдөххө, сир шаарын үрдүгэр сэрии баара-суоҕа үс эрэ үйэ буолбатах. Уонна атын кэмҥэ барытыгар буолбут. Билигин эрэ биһиги ыарахан кэмҥэ олорор буолбатахпыт, биһи төттөрү билигин чэпчэки кэмҥэ олоробут, судургу кэмҥэ олоробут. Быдан киһи олоҕо чэпчээтэ, уруккулартан ылан көрдөх. Ол иһин кыһалҕаттан тахыаххын баҕарар буоллахха, дьоллоох буолуоххун баҕарар буоллаххына, бэйэн олоҕун астык буолуон баҕарар буоллаҕына, эппиэтинэс бэйэҕэр эрэ сылдьар. Салҕыы таларын эйиэнэ. Бу 8 миллиард киһи ортотугар. Эйиэхэ хайдаҕый диэн. Билигин эмиэ аан дойдуну ылан көрдөххө, холобура, бу кытайдар уонна индустар саамай элбэх. Эт, билигин мин Индонезияҕа баарбын, эт. Уонна Индонезияҕа олороммун сөҕөбүн, кып-кырасив, эт. Биһиги Россияны кытары ылан көрдөхпүтүнэ, арыыга олороллор. Эт, уонна бу арыыга биир даҕаны миэстэ суох гына элбэх киһи. Мин маннык элбэх киһини ханна даҕаны этэргэ дылы Москваҕа да сылдьаммын көрбөтөҕүм да Кытайга сылдьан көрбүтүм чэ Индияҕа сылдьа иликпин Кытайга сылдьан көрбүтүм Индонезияҕа олох элбэх киһи олорор онно этэргэ дылы били в тесноте да не в обиде кыыһыра кыйахана бэйэ-бэйэлэригэр кынчарыһа кынчыаттыы сылдьар киһини көрө иликпин ону таһынан бу биһиги өссө атын омук бөҕөтө баар дии манна олорго эмиэ барыларыгар олох наһаа үтүө сыһыаннаах олох мичээрдии сылдьар, комплимент этэ сылдьар. Онно ылан көрдөхпүтүнэ туох этэй? Россия холобура быһыдыр. Биһиги ахсааммытынан Индонезияттан даҕайахпыт, Бангладештан даҕайахпыт, Нигерияттан, Пакистантан ити көстөр дии. Россия киһитин ахсаана. Онно билин чэ ылан өйдөөн көрүн да. Холобура, дьыссаат оҕото улахан оскуола оҕотугар сутуругун көрдөрөрүн курдук. Дии. Холобура, Кытайга уонна Индияҕа ылан көрдөхпүтүнэ. Ол иһин хас биирдии киһи олоҕун дьоло, олоҕун олоҕун суола хайдах буолара, олоҕун хайдах тугунан барара бэйэбитигэр сылдьар. Хас биирдии киһиэхэ бэйэтигэр сылдьар. Эппиэтинэһи ылыыга. Улаатыы диэн эппиэтинэс ылыныы. Киһи доруобуйатыгар билигин итиннэ тиийиэхпит. Бэйэтин доруобуйатыгар, харчытыгар, аһыгар-үөлүгэр, таҥаһыгар-сабыгар дии. Дьэ, ол иһин баҕа санааҕа сорук уонна ити кыһалҕа диэҥҥэ дии өйдөбүллэргэ. Киһи төһөнөн хараҥатыгар сылдьар даҕаны, ыксыы тиэтэйэ сылдьар даҕаны, ыксалга тиэтэлгэ сылдьар даҕаны, кини хараҥатыгар баран хаалар. Оччоҕуна кыһалҕа буолан хаалар. Эт Онтон төһөнөн эн холкутуугун, төһөнөн эн соруктаах бэйэҕин билэр буолаҕын, таптыыр буолаҕын, оччонон эн туохха таххаҕыный? Сырдыкка таххаҕын, үтүө өрүттэрин тахсаллар. Сорук буолар оччоҕуна, кыһалҕа буолан бүтэр. Киһи төһөнөн тапталынан оҥорор даҕаны оччонон кыһалҕа кыһарыйан буолбакка сорук туруоран оҥорор. Холкутук, үтүө санаалаах дии. Ол иһин манна Тимарин эппиттиэх буолбутун хаччы да өттүгэр ханнык соругу туруораҥҥын? Холобура, аҥардас хараҥа өттүнэн эрэ баран хааллаххына, ылбыт, быдьаабыт, ыксыы-ыксыы тиэтэлинэн буоллаҕына, бу кыһалҕаҕа баран хааллахха, хараҥа өттүгэр баран хааллаххына, кыһалҕаҕа киириҥ буоллаҕа. Дьэ, онтон бэйэҕэр сорук туруораҥҥын, үтүө өттүн көрөҥҥүн, сайдыы өттүн көрөҥҥүн, биэрэрдээх буолаҥҥын, туһалыырдаах буолаҥҥын оҥорор буоллаххына, ылардаах буолбаккаҕын эрэ да, ол өттүгэр буоллаҕына сорук буолуоҕа. Оччоҕуна баҕа санаан быдан олоххо түргэнник киириэҕэ, туолуоҕа диэммин сөп көнөтүнэ. Дьэ, инньэ диэн тураммын билигин Розалия Константинованы ыҥырыахпын баҕарабын. Бу олунньу ый түөрт күнүттэн эрэл толору уйулҕа дьарык үөрэҕэр кыттыбыта, үс ый устата дьарыктанныбыт. 34 саастаах оҕотун көрөн билигин олорор дьиэтигэр Аллараа Бэстээхтэн Аллараа Бэстээххэ олорор. Эрдэ үөрэххэ киириэн иннинэ сэниэтэ суох, сыала-соруга суох күннээҕинэн олоруу, куруук ыгылыйа сылдьыы. Дьарык кэнниттэн билигин тугуй саҥаны билии, холкутуйуу, сэниэ киириитэ дьиэ кэргэн иһигэр сыһыан тубуста, былааннаах, сыаллаах-соруктаах олоҕу саҕалааһын. Үтүө күнүнэн, үтүө кэһэнэн барыбытын бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Кускун сиэтин да? Куспун сиэн. Бүгүнү баһа тэрээһиннэрин алаадьылаан, тустаан, бырааһынньык бээ буолбут бэйэбит дьиэ кэргэнинэн. Наһаа үчүгэй күн турда бүгүн биһиэхэ Саха Дьэ, сиригэр. санааҕын онно Аха. Санааҕын онно үллэһин, били хайдах үөрэххэ кэлбиккиний, киирбиккиний кэпсээ. Наһаа үчүгэй историялааххын дии. Аа, мин бастаан бэйэм буллаҕына ыгылыйа, дэлби күүрэ сылдьыбыт бириэмэбиттэн, ону буоллаҕына кэргэним ватсапка сурук ээ туох биллэрии кэлбитин ыыппыта. Манна киирэҥҥин көрүүй, бу маннык психолог баар эбит ойуоҕаһыт диэн. Ону били вебинардары истэн, интэриэһиргээн, кырдьык үчүгэй баайдыкапка этэрдии кини толкуйа улахатына эбитиин диэн уже интэриэһиргээн киирэн баран үөрэххэ үөрэнэр эбиппин диэн үөрэнэ киирбитим. Уотунна ол киирэн бараммын олох наһаа астынан олоробун, үс ый иһигэр ынырык элбэх билиини ылынныбыт хас биирдии үөрэнээччилэр. Олох бэрээдэктээх оҕо курдук биир да күнү көтүппэккэ нэдиэлэнэн нэдиэлэнэн үөрэхтэрбин үөрэнэммин, курспун бүтэрэммин астынан аҕай олоробун. Үөрэх буоллаҕына олох киһи хас биирдии киһиэхэ сөп түбэһэр наһаа үчүгэй материаллаах тобус толору уонна маннык биирдиилээн систематичнай үөрэх буолан миэхэҕэ бэйэм трансформация ааһарбар наһаа туһалаата. Холобура, сылдьан аатабын наар бэйэм даҕаны көрүнэр этим буолар уларыйыахпын наада игин диэмин уонна били тас информациялары ылынабын, аффирмация игин диэн били астааҥҥы. Вебинарга эппитин дии, туалетнай кумааҕыны ууран кэбиспит курдук диэн. Оннук даҕаны туохтар бааллар этилэр, арааһынай. Вот. Ону буоллаҕына, онтон атын психологтар эмиэ истэн көрбүтүм. Ол эрэн миэхэҕэ бу күн төбөйүк баһаарара быдан өйдөнүмтүө буолбута. Кини бэйэм курдук эмиэ маннык вообразительное мышлениета игин хайдыбыт киһи. Ол өттүттэн миэхэ үчүгэй баайыттык информацияны биэрдэһэ. Онтон арааһынай була үөрэхпит методикалара. Ороҕун хараҕынан көрүүнэн, уруһуйунан, уонна боростуой киһи өйдөнөр гына үөрэтэрсэ. Ону сөбүлээтим үөрэхпиттэн. Онуттан үөрэх кэнниттэн ыгылыйа сылдьыбыт туругум наһаа хайаата. Чэпчээтим, санаатым. Дьиэ кэргэммэр атмосфератын да көрдөхпүнэ, оҕолорум, кэргэниэм быдан уоскуйдулар. Мин буоллаҕына били өрө биэрэн хонтуруол хонтуруолга Дигин күлэбин ээ. Үөрэх кэнниттэн ото холкутуйаммын ол биллэ көстөр һэ. Уонна оҕолорум буоллаҕына наһаа үчүгэйдик маннык бэйэлэрин чувстволарын иин уже этэр буоллулар диэн кэтээн көрөбүн. Кэргэммин кытта сыһыаным эмиэ тууста. Эти киирэ тахтааччы. Э? Уонна били урут ыгылыйаммын кыыһырыахпын иһин сөп этэ. Диэн аасканы эптим дии. Били бүтэһик семинарбытыгар билигин буоллаҕына тугун эмит табыллыбатаҕына оннук оргуйа түспэппин. Уже итиспиттэн маннык оргуйар эмоциям намыраата. Билигин мин уже техниканы билэбин. Анна буоллаҕына хайыыбын. Атын выход көрдүүбүн. Өссө хайыахха хабыйат дьоҥҥо чумпаран олороммун иһиллэнэбин. Ис-тас өй баарын хаҥа биллим сөп. Тас эрэ өйүнэн инструмент курдук оҥостон палочка-выручалочка курдук илдьэ диэн тукайым олох атын эбит олоххо. Киһи ордук ис өйүн кытта доҕордостоҕуна уоскуйар, толкуйдуур, бэйэтин иһиллэнэр буолаана киһи бэйэтин баҕатын, санаатын билэр буолар эбит уонна уже сыал туруорунан үөрэхпитинэн наһаа үчүгэй үөрэх баара били туох былааннааһын диэн сыал туруорунааһын, ону хайдах ситиһэбин, ол эмиэ туһалыыр. Билигин эмиэ бириэмэлээхпинэн көрөммүнтэн почти күн аайы сурунабын. Бүгүн тугу гынныбыный уонна киэһэ киэһэ билэтинэр буоллаҕым дии уолбун сурунан баран күннээҕибин. Уонна толорбут заданиеларбын галочкалыы галочкалыы астынабын аҕай. Сэниэ сэниэ хантан кэлэ сэниэ хантан кэлэрин билбитин хайдаҕый? Наһаа үчүгэй олох. Эрдэ олох сытар этим. Чэһинэ билинэбин. Социальнай сетьтэрбит элбэхтэрэ, киинэлэрбит элбэхтэрэ. Олох ытар этим диэммин этэбин. Билигин күн тыгыйык миэхэҕэ сэниэни хантан ылыахха сөбүн Чыыбаатик баһаарын эппитэ. Олох кистэлэҥим миин тэптим баҕарабын да. Оннук. Эппэппит түүнэ хададьы. Наһаа үчүгэй. Билигин буоллаҕына ото кырдьык сэниэни хантан ылар билэр буолан онтон даҕаны эмиэ киһи холкутуйар быһыылаах. Атыа эрдэ хайдах гынабый тугунамый буккула-буккула олороҕун ба дии. Билигин уже барыта дьаарыстанан аргаайды хардыылаан иһэбин тугу баҕарарбар ол курдук уоскутуйан да кэлэр эбит. Дьэ, махтал Роза үллэстибиккэр Дэҕэр махтал. Тугу атын бу вебинары истэ олорор дьоҥҥо баҕарыан этэй? Мин буоллаҕына өссө де кыһыҥҥы вебинарга истибитим сөп. Киһи улахан киһи диэн туруга олох атын турук диэн. Ону дьиэ кэргэн аайы опциянан маннык киһи туругун дьиэ кэргэнтэн биллэн таххабыт биһиги бары. Хас биирдии киһи воспитаниетынан били тэҥнээһин барыта диэһин биир. Ону дьиэ кэргэҥҥэ хайдах сыһыан уонна били Улахан киһи турга хайдах буолуохтааҕый диэн онно онно премьер эппитин дии Михаил Ефимович Николаев кини дьэ саамай үрдүк таһымҥа турар киһи диэн. Аны мин кинини наһаа убаастыыбын. Онно кини олох боростуой баһаналаах онно маннык туох бэйэтин үрдүктүк туттуммат дии. Уонна дьоҥҥо наар туһалаан олоҕун тобус тобор олорбут киһи кытта бэйэтин ис нэмин билэн. Вот оннук туруктаах киһи хайдах буолуохтааҕын билиэхпин баҕаран үөрэн үөрэн билээри буллаһан биир ол ол туох эмиэ баар этэ. Онно оҕолорбун иитэрбэр хайдах гынан бэйэтин иһиллэнэ үөрэнэр спокойнай чувствуйдуур сыалын ситиһэр оҕону иитэн таһаарабыный диэн. Онно билигин инструмент бэҕэтэ билэбин, кыралаан туһанабын уже оҕолорбор. Улахан уолум уже подросток, били төрөппүттэн кэлбит хааччыллыылаах тыллар диэн бааллара дии бобуулар. Оннук игин бобуулары оҥорботох киһи игин диэн мин биир толкуйдаатаҕым дии. Бэйэм оннук бобууларбын кытта үлэлэһэбин. Ити бобуулар наследственно кэлэллэр эбит. Үксүгэр эбит да. Онно бэйэм оннук бобуулары оҕолорбор тиэрдибэккэбин киһилии ииппит киһи диэн. Оттон өссө даҕаны билигин трансформациям баран иһэр күн аайы хамсаныылары оҥоробун. Киһи ылла даҕаны биирдэ 180 градус уларыйан хаалбат буоллаҕа дии. Оннук. Аһаа, онно өссө даҕаны үлэһэлэһэрим элбэх. Бэйэбин да кытта, оҕолорбор өссө даҕаны тиэрдэрим элбэх буоллаҕа дии. Онон наһаа элбэҕи бу үөрэххэ биллим. Күн тыгыйы кэйиэхэ улахан махтал. Олох үөрэҕин матырыйаала сыанатыттан олох сыаната быдан чэпчэки эбит дии санаатым һэр. Оннук. Оннук курдук Бүтүн бүтүн дьигинэ олоҕу киһи тупсарар. Ол иһин Оннук ааспыкка эбит. билэйбитим дии, олоххутун хаска сыаналыыгытый? Аһаа, оннук эбит һэ. Онно уларыйан баҕарар киһи хайаан даҕаны үөрэххэ үөрэнэрэ ордук эбит. Ол бэйэм өйбүнэн-санаабынан барытын иҥэринэн олордоҕум дии. Аһаа, онон инньэ диибин. Сөп, манна суруйаллар Розалия маладьыас, эдэр киһи үөрэммитэ, ылыммыта наһаа астык дии диэннэр. Аха. Махтал. Уонна олох бэйэм чувствуйданар этим уларыйыахпын наада быһыылаах, туохха туохтан саҕалыырбын өйдөөбөт. Ону бу үөрэххэ киирдэххинэ эһиги олох точно уларыйыаххыт диэн. Оннук. Аха, махтал Роза, бу билигин эмиэ эдэрдэр истэн олорор буоллаххытына, онно эбэтэр төрөппүттэр эдэр оҕолордоох бу Роза хаҕачча хаастаах, отуччалаах, сүүрбэччэлээх хаастаахтар. Оруобуна эһиги кэмҥит билигин бу оҕолоргут кыра эрдэхтэринэ үөрэнэҥҥит, дьарыктанаҥҥыт ситиһиилээх оҕону иитэн таһаарыаххытын баҕараҕыт дуу эбэтэр дьоллоох оҕону диэн эп били ситиһиилээх ситиһии диэн баар дии успешный успех ону эккирэтиннэрэ сылдьаҕыт дуу диэн эп эбэтэр дьоллоох киһини иитэн таһаарыаххытын баҕараҕыт дуу диэн киһилии киһини эп киһилээх киһини иитэн таһаарыаххытын баҕараҕыт дуу эбэтэр сордоох киһини оҕо киһини иитэн таһаарыаххытын баҕараҕыт дуу диэн тоҕо диэн иитии өттүгэр сүрдээх элбэх Роза махтал билигин Розаны хабыаххайын кыттыбыккар, санааҕын үллэстибиккэр. Билигин сүрдээх элбэх киһи ити кыһалҕалаах буолан хатаан оҕону ииппэккэ, кэмигэр сөптөөхтүк ииппэккэ оонньууга тибарааһын, арыгынан сылдьааһын, көрсүү, араас дьаллыктар, ол аны таһынан сатаан үлэ булбакка, үлэтэ суох сылдьыы, уллааран хаалыы оннук маннык ити барыта иитииттэн кэлэр. Киһи сатаан иитиини билбэт буолан. Ол иһин билигин эдэр төрөппүттэр истэр буоллаххытына, мин оҕом оннук буолуо суоҕа, мин оҕом оннук үчүгэйдик таххыа диир буоллаххытына, өссө төгүл толкуйдаан эн эрэ бастакы төрөппүт буолбатаххын диэммин киһи сыыһа-халты алҕас эмиэ оҕотун бэйэтэ билбэтинэн эчэтэн, сыыһа иитэн таһаарыан сөп. Онтон ол кэнниттэн бостой бу психологияны үөрэппэккэ, киһини, оҕону иитии диэн тугун үөрэппэккэ, дьиҥ тирэх биллэри ылбаккабын диэн. Оннук кэлбэтин туһугар дии. Дьэ, маарын ыйыппыккыт саастаах киһи уларыйар дуо диэн, саастаах киһи бу манна үөрэнэр дуо диэҥҥит иккис кыттааччыбын ыҥырабын, иккис кыттааччыбын киллэриэхпин баҕарабын. Альбина Антонова, 59 саастаах пенсионерка, репетитор Дьокуускайтан олорор. Эрдэ үөрэххэ киириэн иннинэ санаа тууйуллуута, саҥа сиргэ көһүү, Ньурбаттан көһөн кэлбит Альбина Анатольевна кыыспын кытта уустук сыһыан, бэйэни көрдөөһүн. Үөрэх кэнниттэн, дьарык кэнниттэн бэйэ сыанатын билии, инники олоххо сыал-сорук туруорунуу, хомолто уһуллуута, куту кытта үлэ, быыһааччы, соҥнооччу оруолларыттан тэйии, тус бэйэбэр барыстаах өттүн көрүү, улахан киһи туругар киирии, салҕыы үлэ, үлэттэн атын интэриэс баарын өйдөөн көрүү, ити маарын эппитим курдук ыгым сылдьар киһи, ыгылыйа сылдьар киһи өссө олоххо атын интэриэс баарын өйдөөн көрбөт. Олох бии кэм кыһалҕатын эрэ иһигэр сылдьар. Онтон киһи холкутаатаҕына дьэ оччоҕуна атын интэриэс баарын өйдөөн көрөр. Нус-хас олоҕу олоруу, сөптөөх суолу-ииһи көрдөнүү. Альбина Анатольевна үтүө киэһэ. Үтүө киэһэннэн. Аха. Холбоммуккар махтал. Кыахха үктэммиппитинэн сайылык күнүнэн диэн. Бу тыллар сүрдээх саха киһитигэр наһаа минньигэстик киирэллэр, өбүгэбитин кытта ситимниир тыллар диэн. Мин бэйэм туспунан этэр буоллахпына, биир тэҥник баран испит олоҕум Уларыйар кэмэ тиийэн кэлбитэ. Биир сиргэ олорбутум, биир тэрилтэҕэ үлэлээбитим, биир дьиэҕэ олорбутум. Онтон дьэ уларыйыы кэлэригэр кэмэ тиийэн кэллэ. Атын сиргэ көһүү буолла, кыыһым оскуоланы бүтэрэн идэ талар боппуруоһа туран кэллэ. Аны онно ол идэ таларыгар биир тылга кыайан сатаан киирсиспэт буолан хааллыбыт. Онон сыһыаммыт уустугуран барда. Аны бэйэм үлэ көрдөнүөхпүн эмиэ наада, миэстэбин булунуохпун наада. Эмиэ оттон дьиэбин-уоппун ремоннанан олоруохпун эҥин наада. Ол иһин буоллаҕына ити барыта хайдах эрэ биир киһиэхэ ыарахан курдук буолан хаалбыта. Барыны бары успейдыахтаах курдуктаахпын ситиһиэхтээхпин дии санаабытым. Онон былаана санаа тууйуллуута баар буолан хаалбыта, хайдары куттал үөскэн киирэн барбыта. Ол иһин дьэ олоро түһэн мин сааһыланыахпын наада эбит, уоскуйуохпун наада эбит. Бэйэм оттоһун да бу оҕус киһинэн ааҕынар этим гынан баран, көмө көрдүүр кэм кэллэ быһыылаах, дьону истиэххэ наада, учууталы булунуохха наада диэн туохтанар киһи бу олоххо сыыһара элбэх. Ол сыыһаларбыт биһиэхэ бэйэбитигэр кыһалҕа буолан тиийэн кэлэллэр. Но ол сыһыйдаммыт бэйэбит да билбэппитинэн алҕаска да дьылҕабыт билээ буола табатайыннаммыт сорҕотун иһин үчүгэй баабыт иһин быһаарынан кээһэбит. Но ол тоҕо оннук буолбутун эмиэ бэйэбит билиэх буолбутун сөп. Олоҕум мин дьэ бастакы табатайыныытынан бу мин күн тыгыйы кытта билсии диэн буолла диэммин билигин олох сыаналана олоробун. Иннигин манна мин бу билсиһиигэ миигин кыһалҕа аҕалбыта диэн. Ол иһин дьэ бу кыһалҕалар бараны билигин аны махтаныах курдук буолла. Бу кыһалҕа баар буолан, бу маны быһаарсыһан, маны өйдөөн, хайдыы биир кэлигэр таҕыстаҕым дии, үөрэх буоллаҕа дии. Уларыйыы таҕыста диэммиккин. Дьэ туох уларыйыы буолбутун, бэйэм олорон эрэммин, дьэ гына түһэммин быһаарынан киирэн барбытым. Олоххо араас олорор эбиппиккин, но олороллорбут буоллаҕына биһиэхэ үчүгэй да өттүнэн баар буолуохтарын сөп эбит, куһаҕан да өттүнэн да баар буолаллар эбит. Но баран бу манна мин бу үөрэхтэн билбитим быыһааччы уонна соҥнооччу, атаҕастанааччы оруола этэ. Наһаа да онтон анализтанан көрбүтүм наһаа да мин элбэхтик быыһааччы уонна соҥнооччу оруолугар сылдьыбыт эбиппин. Ол оруолларбыт сылдьарым буоллаҕына бэйэбэр наһаа мэһэй буолбуттар эбит. Онон ити оруоллартан олох тэйиэххэ наада эбит диэммин толкуйдаатым уонна ити оруоллартан былааны мин тахса сатыыбын. Билигин киһини кытта кэпсэтэн, киһи киһини кытта кэпсэтиэхтээх, быһаарсыахтаах диэн олох төбөбөр киирэн. Аны буоллаҕына кут манна үрэххэ куту кытта үлэлээһин диэн баар, наһаа ол сүрдээх үчүгэй эбит. Тус кэпсэтиигэ мин күн тугуйуктыын кэпсэппитим. Онно буоллаҕына хомолтолорбун уһулбуппут иккиэн. Ол хомолтолорбун уһулан бараммын хайдара көхсүм кэҥээбитэ, хараҕым сырдаабыта диэн курдук. Төрөппүттэрбэр урукку кинилэр олохторун хайдарын кинилэргэ буруйдуу саныыр этим. Били оҕо туругар сылдьыбыт ииппин үксүн буруйдааһынынан сылдьан хаалаары гыммыт ииппин онтукайбын былаана кинилэр ол кэмнэрин төрөппүттэрим ол кэминээҕи олохторун былаана билигин ылынным, өйдөөтүм уонна бырастыы гынным, бэйэлэриттэн бырастыы гыналларыгар көрдөстүм. Онон ити үрдээх үчүгэй киһи ис туругар үлэлээһин этэ. Аны да оҕо туруга уонна улахан киһи туруга диэн мин баччаҕа ааспатылы кэллим гынан бараммын урут эппиттэрэ эбитэ буоллар оҕо туругун наһаа элбэх дииллэр эбитэ буоллар баар мин өйдүөм буолуо Онтон ити улахан киһи туруга былаана диэни дьэ өйдөөммүн онно ол туругар киирдим уонна ол улахан киһи туругар былаана салгыы бэйэбин бэйэбин кытта үлэлэһэбин оҕо туругуттан били уже тахса үөрэнним. Аны биһиэхэ Оҕобутун олох суох гынан биспэппит батта. Улахан диир таххан кэлиэх курдук гынан баран ол оҕо улахан киһи быһыытынан ылынар буолла өйдүүр буолла. Оннук. Оҕобутун махтала кытары. Уонна биһиэхэ дьоннорго былаана бары истэн тылбаайт. Оны биһиэхэ даара бары истэн былаана куһаҕан дии саныыр этибит. Итин өйдөбүллээхтим ылынар эттим. Онтон былаана дьэ бу үөрэхтэн барыыс эттин бэйэбэр ааһа дьэ көрүнэр буоллум. Миэхэ бу билиҥҥи кэммэр, бу билиҥҥи турукпар, бу эйгэбэр ааһа барыыс бу барыыс миэхэ тугу аҕалыай диэн толкуйдуурбут. Ол иһин итинник туттунар буоллум, уолҕамдьаһанан тохтоото, чугунар буоллум, истинэр буоллум, туох түмүк буолуохтааҕын ону көрө үөрэнним. Ол түмүк көрүммүтүм кэнниттэн аны биһиэхэ тиийэн кэллэ былааннаныы. Урут мин билэр этим, олохпун бүтүннүүтүн былааннанан кэллим диир саныыр этим. Это былаана суох киһи олорбото былааннаныы ол барыта били тас олох былааннанааһына диэн буолар эбит. Онтон бэйэм өттүбэр, бэйэм өттүбэр былааннаныым сатаммат эбит. Тас өттүнээҕи былаан олох бэйэбин хам баттаан кэспит. Ону били толоро сатааммын, дьэ били Ялков колесе Үүр да үүр, үүр да үүр, били ыксаа да ыксаа, онтукайбыттан дэлби ыһылайабын, аны туохха даҕаны болҕомтону уурар да кыаҕым суох, сэниэм сылбам барыта эстэн хаалар, били тырытта сылдьар таҥас, эргэрбит таҥас курдук буолан хаалаҕын. Ол иһин былаана дьэ тоҕо оннук буоларын билиим. Ааһа бу үөрэхтэн уонна ону хайдах уох гынарый диэммин итини өйдөөтүм. Туохтан Ол өйдүөхпүттэн ылааны мин налыйдым. Ыксыы сылдьарым былаана аҕыйаата олох. Олох тэтимэ түргэнин, олох уларыйарын дьэ били хаҥа өйдөөн көрдүм диэбит курдук. Биирдэ сарсыарда, биирдэ киэһэ буолбут диэн курдук турукка сылдьарым наһаа элбэх этэ. Онно онтон эмиэ оҕобор даҕаны сороҕор эмиэ кыра этэ, онтон биирдэ оскуоланы бүтэрбит диэбит курдук туохтанан хааллым. Ол эгэ айылҕа уларыйыытын көрүөм да уох буллаата. Ол кыһын буолбут эбит, дьаһаайым буолбут эбит диэбит курдук үлэ быыһыгар үүрэн иһиҥҥин ону көрөн ааһаҕын туохта күн күн хырсыыта, күн хырсыыта, но хороҕор буоллаҕа күн хырсыыппыттан били тутан хаалбытым уох. Оннук эмиэ буолаллар эбит. Тутарыҥ уох буолан хаалар эбит. Онтон дьэ иһитибит барытын толкуйданан хааһыланан туохтунан бараммын били аны дьэ бэйэбэр эргиллэммин гынан бэйэбэр дьэ Бэйэбитинэн аланным. Мин все-таки бу сиригэр туһараттан туһаны аҕалыахтаах киһи кэллэҕим дибэт да. Ол иһин былаана бэйэбин сыаналанаммын былаана бу үлэттэн ураты өссө эмиэ атын интириэс баар эбит, атын олох баар эбит диэн ону көрөр буоллум. Ол онтукам оннук көрөр буолбутум бэйэбэр курдааҕын диэн эмиэ үчүгэй өттүн көрдөрөр буоллаҕа дии. Аны хамсаныы диэбит. Ол хамсаныыны уоллааны мин хаддаары таах киһи сэниэтэ барааһын диэн бүрэтим бириэмэни сүтэрии курдук диэн мин көрөрүм. Ол хамсанарбыттан мин кыыһырар этим. Мин ылла диэн. Бу хамсаныы туһана аҕалыаҕай Тугу эрэ оҥоруохтаахпын, оҥотторбоххун хамсаныахтаахпын да диэн хата бокуойум бэрт дии саныыргын билэрдим. Онон былааны билигин ол хамсаныыларбын былааны билигин налыччы ылынар буоллум. Дьиэм иһигэр хамсаныыларбын барытын налыччы ылынар буоллум. Бу миэхэ туһалаах, бу мин тулалыыр эйгэбэр туһалаах. Астына толорор буоллум. Бу туохтарбын, бу хамсаныыларбын бүтүннүүтүн уонна тугу барытын былаана ылынар буоллум. Онон дьэ ити курдук туохтанаммын ааҕыланаммын инники олохпоруттан ыалбын урукпун оттон туруоруннум. Уонна онтукайбар бараммын аргыый наллаан тиийдим. Альбина Анатольевна олоххор таптал кэллэ да? Олохпор таптал кэлэн, аһа, баар, туохтанан киһи киһини кытта кэпсэтиэхтээх, астыныахтаах, дуоһуйуохтаах диэн. Онтон уонна урут били тугу эбэһээт ол эр киһини мин таптааһын иҥин буолбатах, били туох диэн тугу гынаргыттан, олох олороргуттан били астынар буолар эбиккин диэммин кэллим уонна били туох киһи Төбө олорбута диэн буоллаҕа дии, толкуйа ис кутун кытта тэҥ буолуохтаах эбит дии. Аҥардастыы төбө толкуйунан эрэ сылдьарыҥ, вот ис куккар буоллаҕына киирбэт буоллаҕына онтукаҥ наоборот дьэ бэйэҕэр куһаҕан оҥоруон сөп эбит диэн. Онон сааһыланыахха наада эбит. Ис турук чэгиэн буоллаҕына тас туругуҥ эмиэ чэгиэн буолан барар тупсар, тууҥ барыта хатанар буолан эрэр эбит. Билигин урукку кутталларым уже аастылар. Бэйэбэр быллаҕына уже мин маны хатыаҕым, миэнэ табыллыаҕа диэн өйдөбүллэр киирдилэр уонна ыксыырым даҕаны аҕыйаата, куттанарым даҕаны аҕыйаата, налыччы буоллум. Онон дьэ бу бастакы хардыыларым диибин, бастакы хардыыларым. Бу манан барыта хатанан хаалар диэн буолбатах, манна үлэлиэххэ наада, дьарыктаныахха наада, өссө өйдүөххэ наада, бэйэҕэр киллэриниэххэ наада. Урукку оттон туруктарым иһин биир тэһитэ анньыалаан киирэн кэлэллэрэ ханна барыаҕай? Олох ылла даҕаны ол баран хаалбат буоллаҕа дибат да. Оннук. Онон үлэлиэххэ наада диэн. Ол иһин ити мин бу истэн олорор дьоннорго олох сүбэлиэхпин наада. Бэйэҕит тускутугар олох үлэлээн, бэйэбитин бэйэбит эрэ уларыттар кыахтаах эбиппит. Кыайан биир биһиги биһиэхэ учуутал наада. Байылааҕы ааҕыахха наада, ырытыахха наада, сөптөөҕүн булуохха наада. Мин даҕаны аахпатах буолбатахпын, аахпытым, билэр хайыыр этим, но ол гынан баран били сааһылаан, хайаан хаамай үүтүн сүөгэйин сүмэтин диэн биһиэхэ били быһалыы барар арыый буолбутун чэпчэтэр киһи, олох маннык ыйар-кэрдэр киһи наада. Онон үөрэниҥ, бу наһаа наада. Оттон хаччы диэн оттон хаччы. Бу материальнай батта материальнай но саамай главное киһи ис туруга. Ол иһин барыта ис турук хааланнаҕына материальный тааны кэлиэҕэ. Кэлэр даҕаны эбит. Оннук махтал, махтал санааҕын үллэстибиккэр. Бар дьону кытары манна эйиигин билэр киһи наһаа элбэх эбит вебинарга Альбина Анатольевна привет бөҕөтө тириэттилэр. Ол курдук Олесевын первой школаҕа бииргэ үлэлээбиппит диэн кэллэ. Людмила тириэрдэр. Семенова Людмила тириэрдэр. Хас даҕаны киһи эйиигин билэллэр эбит бу манна. Өссө атын Людмила тириэрдэр. Сандаара. Аха, дьэ. Үлэлээбитим оттон 39 сыл педстажтаахпын биир оскуолаҕа үлэлээбит буолан оттон аһаа махтал билэр дьоҥҥо эҕэрдэ уонна то үөрэниҥ, олоххутун тупсарыныҥ диэн кинилэргэ олоҕу үтүө санаалаахпын. Дьэ, инньэ диэн салҕыы барыаххайын, дьэрэ сүрүн кыһалҕаттан ити хаамай түгэҕэр суруйбутум дии иэс диэммин сөп. Иэс. Киһи тоҕо кыһалҕаҕа киирэрий диэн уонна кыһалҕаттан киһи хайдах таххарый диэн билигин бу манна этиэм иннинэ кыратык кэтэһин эрэ иэс диэн. Хас биирдии киһи бу олоххо биһиги иэстээх кэлэбит дьигинэ. Аҥардас төрөөбүппүтүнэн, аҥардас олоххо төрөөбүппүтүнэн, ол иһин биһиги кыһалҕаттан тахсар кыахтаахпыт иэс төлөннөҕүнэ. Иэс төлүүрбүтүгэр биһиэхэ биир олох баар. Биир олохпут. Бу олохпутугар онно хайыыбыт. Бастатан туран тугуй? Бэйэбит олохпутугар иэспитин төлүүбүт. Төрөөбүппүтүгэр. Бэйэбит иннигэр. Манна бэйэ иннигэр диэҥҥэ тугуй диэн эп билигин санаан көр, холобура аһаастаах киһи буоллаххына эдэр сылдьаҥҥын төһө бэйэҕин көрүммүккүнүй, төһө аскын-үөлгүн, күҥҥүн-дьылгын холобура билигин особенно кредиттээх дьоҥҥо этиэхпин баҕарабын. Кредиттээх, ипотекалаах дьоннор бэйэн иннигэр төһө иэскин төлөспүккүнүй, төһө бэйэҕин таптаабыккыный? Эккин-сииҥҥин, тас дьүһүҥҥүн, олоххун Дьиэ кэргэҥҥэр бу киһи кыһалҕаҕа киирэр иэһэ төлөммөккө сылдьар буолан өссө биирдэ өйдөөн кэбиһиҥ дии. Холобура, мин бэйэм иэскэ тоҕо киирэ турар этибиний диэн дии, холобура, кредит иэһигэр дии. Үлэлээн-үлэлээн эмиэ кредиттэн тахаҕын, эмиэ төттөрү иэскэ киирэн хаалаҕын. Онтон дьэ өйдөөбүтүм, бу мин бэйэм иннибэр иэстэрбин төлөспөккө сылдьабын диэн. Тоҕо диэн эдэр сылдьаммын тугу күүлэйи эккирэтэн, чэпчэки олоҕу эккирэтэн, арыгыны, ити табаҕы, дьаллыктары киһи судургутун көрдьүһэ сатыыр, уустугун буолбакка судургутун көрдьүһэ сатыыр. Чэпчэкитин. Инньэ гынан тугуй? Иэскэ киирэн хаалар. Кредит диэн тугуй? Билигин чэпчэки. Батта, сибилигин баантан кредит ыллын, төлөөтүн, онтон ону төлөһүөххэ наада дии. Куруук киһи наар чэпчэкитин, судургутун көрдүү сатыыр. Инньэ гынан, эбэтэр була тугуй? Үлэҕиттэн кэлэн бараҥҥын сууммаккын, тараамаккын, душтаммаккын, эрчиллибэккин игин так, пульту тутан баран телевизор ньиэр сытыы. Батта. Эбэтэр маҕаһыынтан билигин судургутук баран оҕуруот игин олордубаккаҕын эрэ маҕаһыынтан баран ас ылыы батта. Тугуй? Эмиэ доширага завари гыннын били тохтор этэй Буш туохтара кэлбиттэрэ дии били окорочкалар. Эмиэ судургу. Инньэ гынан иэс хаһааҥҥыттан саҕаламмытай диэн судургу олох чэпчээбитигэр онно. Киһи чэпчэки олоҕу ону эккирэтиһэн сөп. Инньэ гынан бэйэбит иннибитигэр били уойуу гин диэн уойуу кыһалҕата эмиэ тугуй? Бэйэҥ иннигэр иэстээх буолаҥҥын, бэйэҥ иннигэр кыһаллыбатаххын, спордунан дьарыктамматаххын, хаампатаххын, аскын көрүммэтэххин, бэйэҥ иннигэр иэстээх буолаҥҥын. Ол иэскин төлүү иликкин инньэ гынан кыһалҕаҕа киирэ тураҕын. Ол иэс төлөннөҕүнэ, ол иэскин төлөөтөххүнэ, хайдах төлөнөрү билигин кэпсиэҕим иһин барыахпыт. Халҕыы дьиэ кэргэҥҥэр иэстээххин. Дьиэ кэргэнин бу ыал буолбут буоллаххына, бэйэҥ дьиэ кэргэҥҥэр ол онно иэһин. Халҕыы оҕолоргор иэһин, оҕолоох буолаххын. Оҕоҕор дуу, оҕолоргор дуу, сиэннэргэр дуу, ол онно эмиэ иэстээххин. Кинилэргэ салгыы билиини биэрэр иэстээххин. Кинилэргэ салгыы олохторун дьаһанан олороллоругар. Дии? Аа, оҕо диэн телефон туттара биһиэҕин чепуха улаатыаҕа. Хайда эрэ гына тулааппыппыт дии, той таһыйаллар этэ, мөҕөллөр этэ, киһи буолбуппут дии диэн. Киһи буолбутун дуо дии. Табахтыы тураҥҥын, үлэтэ суох сылдьаҥҥын, туһалааҕы дьоҥҥо оҥорбокко сылдьаҥҥын төһө киһи буолан иитиллэн таҕыстыҥ диэн. Салҕыы төрөппүттэргэ иэс. Төрөппүттэргэр хомойо сылдьаҥҥын хатаан иэскин төлөспөккө сылдьаҕын. Салҕыы аймахтаргар. Аймахтаргар төһө көмөлөһөҕүн? Бүтүн аймаххын төһө түмсүүлээх оҥороҕунуй? Төрөөбүт дойдугар иэс дойдун дьонугар. Төрөөбүт дойдун дьонугар эмиэ. Норуоккар, омуккар. Бу государствобытыгар кини биһигини медицинанан, үөрэҕинэн хааччыйбытыгар. Куруук наар этэбин дии, Россияҕа хаамай чэпчэки бу налогообложение аан дойду үрдүнэн бизнеска. Онно үтүөлэрин булан, үчүгэйин булан дии, халҕыы бу аар айылҕабытыгар. Кустуу сылдьан, кыылын-сүөлүн өлөрө сылдьан иэскэ киирэ сылдьаҕын эн айылҕа иннигэр. Биһиги үгэс диибит, өйдүүбүн оттон үгэс. Онно ол эрээри үгэһи үгэс курдук оттон киһи дьиэ кэргэн иһинэн сиэрдээхтик сииригэр батта сөп. Мин өйдөөбөппүн холобура ити 200 тыһыынча куһу аһары барый. Үгэһи үгэс курдук туттан бараттан онон сөп буолан олох аһары барыыны ону өйдөөбөппүн. Халҕыы аан дойдуга бүтүн аан дойдуга биһиги хайдар ол этэллэр ди биһиги сахалар биһиги сахалар саха сирэ биһиэнэ дии хайдар аан дойдуттан бу сир шаарыта этэргэ дылы туһунан тахсан барбыт курдук оннук буолбатах биһиги бары иһин биир биир сир шаарыгар олоробут ол кустарбыт эмиэ хантан эрэ оһоҕуруттан көтөн кэлэллэр бу омук буоларбыт быһыытынан эмиэ туһунан биһиги ол сахалар эрэ туора улуу омуктарбыт барыта биһигиттэн сахалартан эрэ итэҕэл барбыт, сахалартан эрэ тыл-өс барбыт диэн. Ити эмиэ дьону буккуур санаа сылдьар. Эмиэ буккуллуу санаа сылдьар. Бэйэни ити өрө тутуу сылдьар. Ити эмиэ биир аньыы хара сылдьар гордыня. Салгыы куйаарга. Бүтүн куйаар эмиэ иэстээх сылдьабыт. Биһиги кут өттүнэн иэстээхпит. Уонна айыыларга, таҥараҕа киһи олоҕун устата бу куппут, дууһабыт баарын тухары, чувстволарбыт баалларын тухары хас биирдии киһи чувствота хаһан да тохтообот. Өй-санаа хаһан да тохтообот да куруук өйбүт үлэлии сылдьар, куруук чувствобут баар. Чувствобут бииртэн бииргэ уларыйа сылдьар. Ол отукабыт барыта тугуй? Ону ким дьаһайа диэххэ дуу, олороруй диэн. Айыылар, таҥара. Ол иһин кинилэр иннилэригэр биһиги кулуттарбыт. Киһи кулут. Бу маны ханаан көрдөххө тугу тыы бачча элбэх иэһи төлүүбүн дуо диэн. Кимиэхэ оннук санаа кэллэ? Олоҕум да тиийэ суох дии, бу иэһи барытын төлүүрбэр диэн. Оннук санаа баар да, оннук кэллэ да. Мгм. Кимиэхэ итинник туох тиийэн кэллэ? Бачча элбэх иэһи хаһан төлөөн бүтэбин? Оччоҕуна кыһалҕабыттан таххыы суохпун батта, маны иэс, бу иэһи барытын төлүү сырыттахпына дии. Оннук баар буола плюста туруор. Суох. Миэхэ оннук санаа кэллэ. Онтон никто никому ничего не должен дии. Оннук буолбатах. Ити сордоох киһи тыла. Эмиэ тылы толкуйдаан эт. Эн если никто никому ничего не должен буолла, эйиэхэ эмиэ никто ничего не должен. Оннук буоллаҕына эн хайдах олороҕун? Туспа туора ханна ол үүтээҥҥэ тиийэн олоруом дии саныыгын дуо? Онтон иһэр уун, бу айылҕан Оннук бэйэлэрэ туһунан олорор дьоннор төһө дьоллоохтор? Итинник өйдөбүллээх олордоххун. Эппиэтинэһэ суох киһи тыла никто никому ничего не должен дии. Мин бэйэбиттэн эппиэтинэһи уһулабын дии. Чэпчэки олоҕу көрдьөөһүн тыллара. Санаа баар иэстээхпин билинэбин. Толкуйдаан көрдөххө оннук эбит дии. Кэллэ эбии куттал кэллэ. Дьэ, бу маны биһи барытын хайдах гынаммыт? Кыһалҕа баар буоллаҕына бу балартан хайа эрэ иэс туолбакка сылдьар. Хайа эрэ иэскин төлөспөккө сылдьаҕын. Ол иһин кыһалҕаҕа киһи киирэр. Маны буллаҕына билигин сүрдээх судургутун этиэҕим, ону таһынан эмиэ Этэбин дии быһалыы суоллары диэххэ. Бу маны барытын тэбис тэҥинэн дьарыктанарга бу мин үһүс сылын лааҕыр тэрийэбин, үһүс сылын ыһыах тэрийэбин, дьону мунньабын, үһүс сылын, төрдүс сылын бу уйулҕаһыт быһыытынан үлэлиибин. Бастатан туран мин манна ыҥырыахпын баҕарабын бу ыһыахха миигин кытары билсэ кэлин диэммин. Бу маннык ньымалары кытары билсэ кэлин диэн. Бу былырыын лааҕырга сылдьыбыт кыргыттарым олох билсэ кэлэннэр, дьарыктананнар сэниэ бөҕөтө, астыныы бөҕөтө буолан барбыттара. Былырыыҥҥылар бааргыт да манна билигин вебинарга. Бэйэҕитин көрөн билэҕит, хайдах биир нэдиэлэ иһигэр дии олох дьарыктанан, билэн-көрөн. Былырыын өссө мотивационнай этэ, көҕүлүүр ордук сыаллаах этэ. Быйыл буоллаҕына дьарыктыыр сыаллаах. Ол иһин ыһыахха кэлин диэммин бэс ыйын 15-16 күннэригэр кимиэхэ ананарый ыһыах диэн бастатан туран көҥүллүк араас дойдуларынан холкутук айанныы, кыстыы сылдьан баҕалаах үбү-харчыны интернет нөҥүө оҥостор эдэр ыччакка сэниэлээх, уохтаах кэлэн бэйэҕитигэр көҥүл диэн тугун билэргэ, хааччаҕа суох буолан көҥүллүк аныгы кэм тэтиминэн олорорго, хайдах ону көҥүллэнэргэ ону кэлэҥҥит билэн-көрөн дьарыктанан барыҥ диэммин. Иккиһинэн, иэстэн-күүстэн тахсан санаатын бөҕөргөтөн тобуктаан баран саҥаттан өрүттэн үлэлиэн-хамсыан баҕалаах орто саастаах киһиэхэ. Киһи орто сааһыгар да сүрдээх элбэх сыыһаны-алҕаһы оҥорор. Эрийии Москуйу ааһарбат да, ол онно сыыһаны-халтаны буруйданан сүктэ сылдьыбакка олортон босхолонорго. Салгыы олох аһыытын-ньулуунун амсайбыт, араас ыарыыны, өлүүнү, арахсыыны уйбут, сэнэх, сэргэх сылдьыан баҕарар аҕам саастаах киһиэхэ. Ыһыахха 18 сааһыттан. Мин улахан дьону кытары үлэлиибин, ол иһин 18 сааскытыттан кэлин оҕолоргутун баһаалыста хаалларын диэммин көрдөһүөхпүн баҕарабын. Оҕото суох сөп. Оҕолоргутугар онтон үөрэнэн, дьарыктанан баран бэйэҕит тириэрдиэххит. Бэйэҕит оҕолоргутугар авторитет буолар гына. Мин күн тыгый эһиги оҕолоргутугар авторитет буолбаккабын эрэ, бэйэҕит оҕолоргутугар бэйэҕит авторитет буоларга. Оннук курдук бэс ыйын 15-16 күннэригэр уйулҕа бастакы ыһыаҕар билсэргэ ыҥырабын. Эргэ олоҕум, саҥа олоҕум. Эйиэхэ билигин хайдаҕый? Төһө эргэ олоҕун кыһалҕанан кыһарыйда? Айыкка буолбатах да, кыһалҕа баар буоллаҕына. Төһө уоскуйуоххун, сынньаныаххын, чэпчиэххин баҕараҕыный, холкутуоххун баҕараҕыный? Саҥа олоххо кэл диэммин. Бэйэҕит даҕаны көрдөххүтүнэ, мин билигин ровно бүгүн эмиэ билэр дьоннорум миигин ити суруйаллар олох трансформация бөҕөтө ааспыккын дии. Миигин бу манныкпын билэр дьоннор билигин көрөннөр соһуйаллар. Хайа өссө сааһыран истэҕим аайы өссө эдэргэр түспүккүн дии диэн. Сөп. Лааҕыр туһунан сарсын кэпсиэҕим. Лааҕырга сүрдээх эмиэ интэриэһинэйдэри киллэрдим. Барытын биир киһи өрүүн кэпсээбэппин. Ыһыахха бастатан туран кэлин диэхпин ыҥырыахпын баҕарабын. Бастакытын миигин билсэр, көрөр буоллаххытына. Ыһыах сыаната 3 400 мөһөөх. Билигин кнопканы баһаалыста таһаар эрэ. Ыһыахха киирэри тугу турдун кнопка онтон баттаарын сөп. Мгм. Аһа, баарбын, фото. Лааҕыр сыанатын хассын хайыаҕым, хассын үп-харчы туһунан кэпсэтиэхпит, материальнай өттүгэр киириэхпит. Лааҕыр быйылгы лааҕыр психологияны, уйулҕаны кытары үбү-харчыны киһи хайдах тупсарарын туһунан дьарык буолуоҕа. Олох былырыын мотивационнай көҕүлүүр лааҕыр буоллаҕына, быйыл олох дьарык буолуоҕа. Эппитим курдук, бу мин төрдүс сылбын үлэлии сылдьабын. Үс сыл устата бу маннык дьону мунньаммын, сүрдээх элбэх киһини кытары үлэлэһэн кэллим. Ол оннук курдук ыһыах туһунан бүгүн кэпсиим. Ыһыахха бастакы күнэ духовнай өттүгэр буолуоҕа, наар уйулҕа өттүгэр буолуоҕа, психология өттүгэр буолуоҕа. Хайдах сэниэни киллэрэрбитин дьарыктаныахпыт, дуоһуйууну дьарыктаныахпыт, ыраастаныыны дьарыктаныахпыт, ону таһынан оонньуохпут, үҥкүүлүөхпүт, астыныыны киллэри. Киһи хайдах хантан астыныы киллэрэрин ону дьарыктаныахпыт сөп олоҕор. Иккис күн материальнай өттүгэр харчы, эт-сиин, өй. Киһи хайдах гынан өйүн барытын аттаран, дьаарыстанан ити олорорун ону хайыахпыт уонна Эккэ-сииҥҥэ дьарыктары оҥоруохпут бу итинтэн астыныыны хайдах киһилэрин уонна үбү-харчыны хайдах үксэтэрин ол ону дьарыктаныахпыт бу иэстэртэн киһи хайдах тахсарын туһунан. Программатын кэпсээтэхпинэ. Баарбын бэйэбин көрдүм фотоҕа Елена дорообо. Аһа. Хаһыс чыһылаларга буоларый? Аһа, бэс ыйын 15-16 күннэригэр ыйы кыайбат хаалла. Оруобуна бу сайын Саха сиригэр сүрдээх олох киириилээх-тахсыылаах насыщеннай сайын буолар дии. Азия оҕолоро күрэхтэһиитэ, ону таһынан Олоҥхо ыһыаҕа, ону таһынан Туймаада ыһыаҕа. Ол иһин бу күн ыһыаҕа итини барытын учуоттааммын, бэс ыйын 15-16 күннэригэр Дьокуускай куорат таһыгар Атласовтар уһаайбаларыгар Сата таас диэн баар, билигин көрдөрүөҕүм, ол онно буолуоҕа. Бастакы күҥҥэ сарсыарда аҕыс аҥаартан мустуу, уонтан алгыс, манна палаткалаах кэлэҕит, хоно сатаммыт сөп. Палаткаҕытын, спальниктаргытын илдьэ кэлэҕит, мустабыт, уонтан алгыс буолуоҕа, ыһыах арыллыыта, оһуохайдыахпыт, ол кэнниттэн дьэ хамсаныыга үҥкүү, флешмоб, уопсай хаартыскаҕа түһүү буолуоҕа үһү. Үҥкүү тоҕо киллэрэбиний диэн, үҥкүүнү тоҕо киллэрэбитий? Эппитин-сииммитин имигэс оҥороору. Дьэ, астыныахпыт онно киһи сразу онно тута сэниэлэнэ түһүөҕэ үһү үҥкүүлээтэҕинэ. Манна ээ мин хаһан да үҥкүүлээбэтэҕим диэн олох туора туруу диэн суох. Хайдах табылларынан илии-атах баар, сүһүөх баар, үҥкүү диэн тугуй бастатан туран иҥиири быччыҥы хамсатыы, сүһүөхтэри хамсатыы. Уонна сүһүөҕү имигэс оҥоруу, имигэс эрэ киһи олоҕо астына олорор буолар. Тоҕо диэн этэргэ дылы барыта мастыйа аалбыт киһи хайдах олоххуттан астыныы ыла сылдьыаххыный дии. Ол кэнниттэн дьэ күнүскү аһылык, күнүскү аһылык кэмигэр билсиэхпит, кэпсэтиэхпит, остуол оонньуута баар буолуоҕа. Күнүскү аһылыгы бэйэм иилээн-саҕалаан ыытыаҕым. Дьэ, онтон икки чаастан уйулҕа дьарыгар киириэхпит, чэпчээһиҥҥэ киириэхпит. Манна уйулҕа дьарыгар бастатан туран биһиги дьарыктаныахпыт бытаарыыны кытары. Хайдах гынан бу ыксал туругуттан онтон тахсабытый диэн, ол ону оҥоруоҕум. Ыксал туруга бу куту кытары үлэлээһин буолуо, ыксал туругун ону өһүлүөхпүт. Олох түөһүн ортотугар оргуйа сылдьар, ыксыы сылдьар, бии кэм тиэтэтэ сылдьаргын ону хайыахпыт, уһулуохпут. Дьэ, ол кэнниттэн киһиэхэ биир сүрдээх туох баар. Мин оттон үлэм оннук эп били не суди, не судим будешь диэн баар дии эп. Обычно били этэбит подходи дьэ ой ымсыырыма, дьоҥҥо куһаҕаны баҕарыма диэн уонна аҥардас син биир санааҕар даҕаны ымсыы кэлэр буоллаҕына, бу маны кытары киһи хайдах үлэлэһэрий диэн ол ньыматын биэриэҕим сөп. Ой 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 эмиэ ымсыыран кэбистим куһаҕаны аньыыны оҥордум диэн бэйэни буруйдана игин сылдьыбат гына. Манна уйулҕа ньыматын биэриэҕим, хайдах ханан киһи ымсыыны кытары үлэлиирин уонна бу ымсыы хараҥа эйгэтигэр баран хаалбат гына үтүөтүн кытары ол ону дьарыктаныахпыт уйулҕа дьарыгар. Бу этэбин ыһыах диэн бу билсиһии, билсии буолар буоллаҕа дии мин ньымалары көрдөрүөҕүм, хайыаҕым. Ол кэнниттэн дьэ түөрт аҥаартан Оонньуохпут. Оонньууну эмиэ бэйэм иилээн-саҕалаан ыытыаҕым. Тоҕо диэн мин оонньуурбун, оонньоторбун наһаа сөбүлүүбүн. Манна олох дьээбэлээхпин, туох баар дьээбэм барыта уһуктуоҕа. Бэйэм олох манна дьэ оҕо туругар түһэммит оонньуохпут, эстафеталыахпыт, көрдөөх-нардаах хамаанданан арахсаммыт оонньуохпут, лапталыахпыт. Ким лапталыырын сөбүлүүрүй? Олох манна спортивнай таҥаскытын илдьэ кэлээрин, кроссовкаҕытын илдьэ кэлээрин. Сөп. Манна өссө биир көрдөһүүлээхпин. Хаартыскаҕа ыйан түһэргэ яркайдык таҥнан кэлээрин. Сөп. Яркай таҥастаах кэлээрин. Яркай таҥас наһаа үчүгэйдик көстөр уопсайынан. Эбэтэр сырдык таҥастаах, хараҥа баҕайы курткалаах өйүн буолбакка эрэ. То куртка киэһээҥҥитигэр илдьэ кэлээрин. Халыҥ таҥаста ол эрээри сырдык таҥастаах кэлээрин. Сөп. Киэһээҥҥи аһылык манна киэһээҥҥи аһылык бу күнүскү аһылык иһин барыта сылаас аһылыгынан Атласовтар биһигини хааччыйаллар 10 повары туруоруох буолбуттара. Ону таһынан иһит сууйуута, иһит хомуллуута барыта биһиги уопсайынан түбүктэн тахсабыт. Кинилэр барытын бэйэлэригэр ылыналлар. Бу туһунан төлөнөр 3 4 мөһөөхөп 2 күн устата сылаас аһылыгынан аһыырбыт. Сарсыардааҥҥы, күнүскү уонна киэһээҥҥи аһылыктарбыт. Ону таһынан иһит бу остуол тэрийиитэ, иһит хомуйуута, сууйуута барыта кинилэр ылыналлар бэйэлэригэр сөп. Үчүгэй баттадии түбүгэ суох, олох түбүктэн тахсан икки күн устата күннээҕи түбүктэн тахсан бэйэни кытары дьарыктанарга. Салгыы киэһэ сэттэ чаастан эрэл дьарыкка үөрэммиттэр истэригэр конкурс буолуоҕа. Манна мин тупсуум диэн бу конкурс туһунан өссө даҕаны биллэриэҕим. Манна хайыы иликпин ситэ туох-туох киирэрин ситэ сааһыланар икпин сөп. Салгыы ону таһынан уонна киэһэ Оонньуулаах дискотека, костер тула ырыа, кэпсэтии, сэлэһии күн түмүгүн таһаарыахпыт, сарсыҥҥыга былааннаныахпыт уонна киэһэ уон аҥаартан уон бииргэ аҕалааммыт утуйуохпут. Дьэ, бастакы күн хайдаҕый? Кимиэхэ бастакы күҥҥэ сылдьыан баҕарда? Мгм. Лаптаны сөбүлүүбүн кыра сылдьан оонньооччубут. Эдэр уолаттар кэлээччилэр да. Ольга хас саастааххыный? Эдэр уолаттар диэн кырдьыгынан этэбин һоохэп былырыын хастаахтар бааллар этэй? Чочордончалаахтар, чордончалаах, бүөхончалаахтар хэп. Аха. Мощный дии, дьэ. Аха. Аһылыгын киллэрэн туран аха. Икки күҥҥэ полностью сыаната үс тыһыынча алта мөһөх. Дьарыга плюс аһылыгар үс тыһыынча түөрт мөһөх, ол аата сэттэ тыһыынча. Уута хаарагын барыта киирэн турар. Дискотека буолбат да он биир чааска сытар эрдэ буо. Дискотека буолар он бииргэ ылыттыы, дааҕы саҥаартан дискотекалыыгын һэ. Чэ, олох по заказу уон иккигэ дылы дискотекалаахпыт. Но түүн бииргэ лоһоох туохтара аймаабаппыт, хараҥалара аймаабаппыт сөп. Аха. Кимиэхэ палаткатыгар миэстэлээҕи итини кэпсэтиэхпит бөлөххө булуохпут. Аха, ону таһынан дьиэ-уот элбэх. Иккис күҥҥэ, иккис күҥҥэ эппитим курдук үп-харчы уонна эт-сиин өттүгэр олох болҕомто ууруллуоҕа, ону таһынан өйбүтүн хойуннарыахпыт. Ол оннук курдук сарсыарда сэттэ чаастан зарядкаттан саҕалыахпыт, эти-сиини йогаттан саҕалыахпыт. Манна сүрдээх интэриэһинэй йоганы дьон көрдөрүөҕүм. Билигин бэйэм дьарыгыра сылдьарбын. Киһи сылдьарын тухары үөрэнэр. Бу манна олох йога, медитация сайдыбыт сиригэр онно сылдьабын. Дьэ, ол кэнниттэн сэттэ аҥаартан медитациялыахпыт, суунуохпут, тарааныахпыт, сарсыардааҥҥы аһылык, онно дьэ сарсыарда нам-нум эмиэ кэпсэтэн аһаан олох лааҕыр курдук дии туох курдук сылдьаммыт кэпсэтэн үөрэн-көтөн аһаан сиэн бараммыт уон чаастан харчы дьарык үөрэххэ киириэхпит манна харчыны хайдах хантан харчы кэлэрин харчы систематын уопсайынан биэриэҕим сөп Ону таһынан уурунуу таблицата харсыҥҥы вебинарга киирэн истээрин хассын эмиэ икки киһи кыттыаҕа үс ый харчы дьарыгар үөрэммиттэр сүрдээх улахан результаттары ситистибит. Үс ый иһигэр ол курдук бастакы ыалдьытым кэпсиэҕэ хайдах курдук алта үс тыһыынча кредитин үс ый иһигэр саппытын туһунан уонна үбүн харчытын хайдах икки бүк үрдэппитин онтон икки сылдьытым буллаҕына Иркутскай уобаласка Иркутскай региоҥҥа хайдах саҥа филиал арыммытын эмиэ үбүн харчытын почти икки бүк үрдэппитин туһунан ол ону кэпсэтиэхпит. Хайдах үбү-харчыны үксэтэри ити ньымалары олору биэриэҕим, эмиэ билсиһии быһыытынан. Ону таһынан уурунуу таблицатын. Уурунуулааххыт да харчы. Ким харчы уурунуулаах плюста туруорун. Эп. Аһа суох кэлэҕит, аһа, аһа суох кэлэҕит. Оҕобун илдьэ бараарыбын ол иһин ыйыттым. Оҕон хастааҕый, Ольга? Уон аҕыс саастарыттан плюс. Мгм. Онно тиийэргэ транспорт бэйэбититтэн буолар да. Аһа, бу манна буллаҕына эбэтэр автобустар туохтан вокзалтан сылдьаллар автовокзалтан эбэтэр транспорга элбэх киһи наадыйар буоллаҕына биһи автобуһу автобусниктары кытары кэпсэтиэхпит. Эп, массыыналаах дьоннортон ити кырдыгар тиийиэххэ сөп, үс хатыҥҥа баар, суох буоллаҕына транспорт өттүн эмиэ хааччыйыахпыт, кэпсэтиэхпит. Мгм. Аҕыйах. Аҕыйах да буоллар баар. Ол иһин улаатыаххайын диэммит. Ким даҕаны кэлэн биһигини хайа даҕаны омук киһитэ бу үс тыһыынча алта мөһөөххө хаччы уурунарга, медитация оҥорорго, зарядка, йога оҥорорго үөрэтиэ суоҕа. Бэйэни ис туругу көрүнэргэ. Эй, сах сиэтин ол хайа эрэ биллибэт хотугу олорор сахалары ким наадыйыаҕа? Ити көрдөрдүм батта. Аҕыс миллиард киһиэхэ хас биирдии омук бэйэтин кыһалҕатынан олорор. Ол иһин эппиэтинэһи ылынаммыт бэйэбит бэйэбитин кытары үлэлэстэхпитинэ эрэ, бэйэбитигэр бэйэбит сырдыгы аҕаламмыт үөрэҕи, билиини халҕыы эмиэ этэргэ дылы сайдыыттан сапсай уопсан айаннаһан истэхпитинэ эрэ батта сөп. Ол иһин этэбин маннык харчы уурунуу, харчы туһунан үгэс, билии төрүт суох. Төрүт сыыһа үөрүйэхтэри олордоннор, ол иһин үгүс киһи кыһалҕаҕа олорор. Үлэ суох дии саныыр, харчы суох дии саныыр. Итини кытары үлэлэһиэхпит. Салҕыы 12-ттэн күнүскэ аһылык буолуоҕа. Күнүскэ аһылык кэмигэр биһиги хас биирдиигит баһаалыста туохтаах кэлээрин туох эрэ цветной кумааҕылаах дуу, таҥастаах дуу, уопсайынан арт-терапия оҥорорго онно оҕуруолаах дуу һэт манна сүрэх оҥоруохпут уонна дьэ бу манна оҥоро оҥоробут аһаҕас микрофон, санаа атастаһыы, санаа үллэстии, кэпсэтии буолуоҕа. Икки чаастан эрэл, үп-харчы, эбии дохуот оҥостор ньыма билиһиннэриитэ буолуоҕа. Манна хайдах үбү-харчыны эмиэ оҥосторго ньымалары билиһиннэриэҕим, ону дьарыктаныахпыт. Иккиттэн киэһэ алтаҕа дылы сыалай түөрт чаас устата олох наар харчы туһунан кэпсэтиэхпит. Үбү-харчыны хайдах гынан бу харчы систематын биэриэҕим. Дьэ ол кэнниттэн киэһэ алта чааска киэһээҥҥи аһылык, манна күрэх түмүгүн таһаарыаҕым, кыайыылааҕы бары талыахпыт, кимиэхэ бу илиибит сылааһынан оҥорбут сүрэхпитин ким сүрдээх элбэх сүрэҕи ылбыт, бэйэтин трансформациятыгар дуу, бэйэтин презентациятыгар дуу, бэйэтин ханнык бу кыһалҕаларын ааспытыгар, кыайбытыгар, ханнык таһымҥа тиийбитигэр ол отукатын бары уопсай талыахпыт. Дьэ уонна ол кэнниттэн уопсай ырыанан бастакы ыһыаҕы түмүктүөхпүт уонна киэһэ онтон дьэ хомунуу, араҕыы буолуоҕа. Бу иккис күммүт маннык. Манна этиэхпин баҕарабын, бу күн ыһыаҕар киирбит өссө билигин түмүгэр акция туһунан этиэҕим, хайдах босхо сылдьыахха сөбүн туһунан, ону таһынан манна киирбит үп-харчы 10 бырыһыанын мин бу Намҥа бу дьиэтэ-уота суох хаалбыт отон манна булуохпут кимнээҕи эмитэ кытары чопчу биир эмитэ ыалга дуу оннук буолар ордук буолара буолуо көмө гына оҥоруохпут бу күн ыһыаҕар киирбит үптэн-харчыттан. Дьэ, Сата таас көстүүтэ бу маннык. Бэс ыйын 15-16 күннэригэр Сата тааска манныкка сылдьаммыт ыһыахтыахпыт. Былырыын манна 93 сыл выпустар туохтарыгар сылдьаммын көрбүтүм. Наһаа да үчүгэй, киэҥ-куоҥ киһи дьарыктанарыгар уонна уопсайынан дьиэлээх-уоттаах, табыгастаах, ардах да түһэр буоллаҕына, кырыыһалаах, туохтаах киирэн дьарыктанарга сүрдээх үчүгэй. Бу Атласовтар сирдэрэ-уоттара бу маннык. Сахалыы аат күрэҕин оҥоробут да толору аата палатката суохтар шалаас оҥостоҕут. Палатката суохтар көрөҕүт дьиэ-уот бөҕөтө манна төһө баҕарар хонобут. Киэҥ-куоҥ. Дьиэ иһигэр да хонноххо хайаан да палатка буолбатах. Утуйар таҥастаах спальниктаах кэлээрин сөп. Жатай автобуһа сылдьар. Жатай автобуһа сылдьар. Аха. Сахалыы таҥас обязательнайа хохол эрээри оттон ыһыах буоларын быһыытынан оттон сахалыы таҥастаах кэллэххитинэ үчүгэй. Мин бэйэм сахалыы таҥас кэтиэҕим. Маҕан туохпун, платьебын, кылгаспын кэтиэҕим. Аха. Сөп. Салҕыы дьэ акциябытыгар кэлэбит. Икки киһини ыһыахха аҕал уонна бэйэн босхо сырыт диэммит. Аһа, хайдаҕый? Икки киһини ыһыахха аҕал, бэйэн босхо сырыт. Эрдэ икки тыһыынчанан игин эрдэ сыана чэпчэки эрдэҕинэ төлөөбүттэр ыһыахха. Эһиэхэ була маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Икки киһини эбии аҕал уонна бу ыһыахха төлөөбүт суумман эйиэхэ атын мин медитациябар дуу, атын дьарыкпар дуу ол онно салҕыы ааҕыллыаҕа. Бэйэн босхо сылдьар оччоҕо буолаҕын. Хайа баҕарар медитациябар дуу, дьарыкпар дуу салҕыы сылдьаргар ол отукаҕар чэпчэтии быһыытынан ааҕыллыаҕа. Хайдаҕый? Аһа. Үс-түөрт киһи буолбатах, икки эрэ киһи. Ол икки киһи хаһы төлүүллэрэ 3 тыһыынча, 3 тыһыынча 6 мөһөөҕү ыһыахха сылдьалларыгар, 3 тыһыынча 4 мөһөөҕү аһылыктарыгар. Уопсайа 7 тыһыынча. Аһа. Да, мин чэпчэкигэ ылтым, олус үчүгэй этии. Аха. Сөп, Антонина. Билигин уопсайа ыһыахха 214 киһи буолан олоробут. 214 киһи ыһыахха кыттыы бастакы ыһыахпар олох астык астынан олоробун. Ити акция хаһыска дылы буоларый? Бу акция ыһыах буолуор дылы уон бэһискэ дылы буолар. Ыһыах күнүгэр дылы оҥоробун. Ол эрээри маннык өссө сэрэтиэхпин баҕарабын, сэрэппэккэ олоробун. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн сыананы үрдэтэбин 4 600 мөһөөх буолар. Бэс ыйын маҥнайгы күнүттэн ыһыахха дылы икки хаалбыт нэдиэлэҕэ чугаһыгар сыана 4 600 мөһөөх буолар. Ол иһин билигин бу эмиэ финансыга үөрэтэ олоробун. Харчыны хайдах ааҕарга, туһанарга үөрэтэ олоробун. Бастакылар олунньу ыйга икки тыһыынчаттан хаҕаламмыта батта дии. Онтон 2700 мөһөөх буолбута. Билигин 3600 мөһөөх. Бэс ыйыгар 4600 мөһөөх буолуоҕа. Чугаһаан истэҕин аайы. Эп ол иһин билигин 3600 мөһөөх эрдэҕинэ бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр дылы, оҕо көмүскэлин күнүгэр дылы хас күн баары биир нэдиэлэ баар дии аҕыс күн баар. Аҕыс күн иһигэр икки киһитэ аҕалын үс тыһыынчалыы алта мөһөөҕүнэн эбэтэр бэс ыйыгар оччоҕуна 4000 4005 мөһөөх буолар эбит 10% типсиппитэ дии. Аха, 4005 мөһөөх буолар. Эп Аһылык эмиэ босхо буолар дуо? Суох, аһылык босхо буолбат. Аһылык 3400 мөһөөх. Аһылык Атласовтарга төлүүгүт, миэхэ буолбатах. Бу акция бэйэм киэнэ. Махтал, Алена, бу чопчулаһан ыйыталаспыккар. Дьарыгым киэнин этэбин. Аһылыгы була Атласовтарга төлүүбүт. Кинилэр бородууксуйалара иһин биир ас сыаналаах. Ону таһынан 10 повар үлэлиир, ону таһынан иһит сууйаллар, иһит тардаллар. Ити барыта эмиэ киһи үлэтэ, киһи өҥөтө хамсаныыта батта. Мин кучуйаммын биир билэр кыыһым эмиэ билиэт ылбыта. Сөп, Надежда, өссө киһитэ хайа? Ол илдьэ барар дьонум онно тиийэн төлүүллэр дуо? Суох. Дария, бу билигин көр, ити сайт турар, онно WhatsApp кнопката турар. Ити сайтынан киирэн ылаллар, эбэтэр WhatsApp-ка мин көмөлөһөөччүбэр суруй, бу көмөлөһөөччүм WhatsApp нөҥүө барытын ссылканы ыытыаҕа, өссө быһааран биэриэҕэ, эйиэхэ бэйэҕэр анал чэпчэтии биэриэҕэ, хайдах гынан бу чэпчэтиини туһанан, чэпчэтиилээх төлүүллэрин туһунан. Сөп? Сайты бука диэммин олох кичэйэн, кыһаллан туран оҥорбутум барыта өйдөнөр гына ыксаабаккаҕыт, холкутук олороҥҥут ааҕын, онно барыта сурулла сылдьар. Сөп. Мин подругаларбар по WhatsApp ыытыаҕым. Ааһа, сөп, Антонина, хорошо. Дьоҥҥутугар кэпсээн уонна бу вебинар видеота таҕыстаҕына Ютубтан ссылкатын ылаҥҥыт дьоҥҥутугар ыытын көрдөрүн, кэлэн дьарыктаннынар, дьону иһиттинэр, ону таһынан миэхэ Ютубка сүрдээх элбэх эмиэ дьон санаалара бааллар, дьарыктаммыт, сылдьыбыт дьоннор киэннэрэ. Эппитим курдук, бэйэҕитигэр маннык түгэни бэлэхтээн маннык түгэни оҥостун диэммин сөп. Дьэ, уонна сарсын. Сарсын лааҕыр туһунан кэпсэтиэхпит. Былырыыҥҥы лааҕыртан хаартыскалар. Сарсын лааҕырга буллаҕына маннык диэхпин баҕарабын. Сөп. Лааҕыры уйунар дьоннор улахан киһи туругар, киһилии киһи туругар сылдьар, лааҕыры уйунар, салҕыы сайдыахтарын баҕарар, салҕыы үбү-харчыны үксэтэр, хантан эбии дохуот оҥостор, ол ону кытары үлэлэһиэн баҕалаах дьоннору олору ыҥырабын. Ону таһынан ити эппитим курдук сарсын кэпсэтиигэ кыттыахтара икки бу харчы дьарыгар сылдьыбыттар, үс ый устата икки бүк дохуоттарын үрдэппиттэр. Ол оннук курдук бастатан туран Галина Батюшкина кыттыаҕа, кини 600 тыһыынча кредитин үс ый иһигэр сабан, билигин олох астына чэпчэкитик сылдьар. Ону таһынан Фатима Степанова, кини Global Trend бриллиантовай директора, билигин хамаандатын кытары түмсүүлээх буолан 200 тыһыынча дохуоттан билигин 350 тыһыынча дохуокка тахсан, ону таһынан өссө Иркутскай уобаласка региоҥҥа филиал арынаары ол ону арыйдылар. Сөп. Ити барыта эмиэ дьарыктан, ити барыта эмиэ билииттэн-көрүүттэн кэлэр. Ол иһин итиннэ бэлэм билиилээх-көрүүлээх дьоннор харсыҥҥы вебинарга кэтэһэбин. Харсын көрсүөхпүт, лааҕыр туһунан кэпсэтиэхпит. Лааҕыр миэстэтэ хааччахтаах уонна лааҕыры этэбин миэстэтин уларыттым Аммаҕа буолбатах, Берег легенды диэн Булгунньахтаахха Хаҥалас улууһугар быйыл оҥорор буоллум. Наһаа үчүгэй лааҕыр, көрдөрүөҕүм ону барытын харсын. Бэйэм эмиэ үбү-харчыны ааҕар буоламмын, бу Амма киэниттэн уларыттым, итини тоҕо уларыппыппын хассын кэпсиэҕим. Дьэ, ким маннык астык лааҕырга сылдьыан баҕарарый? Клим Федоровка биллэрин дьон бөҕөнү хомуйуо этэ. Аһа, махтал Анна сүбэҕэр. Наһаа үчүгэй вебинар буолла, махтал. Ылынабын. Дьэ, үпкүтүн-харчыгытын ким үксэтиэн баҕарарый? Харчы систематын билэн, бу үс ый иһигэр харсан олох илэ бэйэлэриттэн истээрин хайдах курдук. Булгунньахтаахтан чугаспын. Онно быйыл чугас, онно асфальт суоллаах, сүрдээх чугас. Сарсын бу туһунан кэпсиэҕим, сиһилии. Миэстэ аҕыйах эт, туохтаах хааччахтаах. Билигин лааҕырга 22 киһи хоруйтарда, лааҕырга буолла чордан алта миэстэ. Лааҕыр сэттэ күннээх буолуоҕа. Сэттэ күн быдан элбэҕи билигин көрүн бу биир киэһэ иһигэр элбэҕи биэрбит буоллахпына. Сөп, уйулҕа WhatsApp бөлөххө бааргыт дуо, суох буоллаххына бу WhatsApp нүөмэргэ суруй, онно киллэриэхпит. Лааҕыр сыаната хаһый, сарсын кэпсиэҕим барытын. Эмиэ хас даҕаны туохтардаах, Харсын Валентина кыттыһар, киирэр. Ыһыаҕы ити эттим, ыһыахха билигин чэпчэки эрдэҕинэ киирэн хаалын диэн. Дьэ, уонна махтал бииргэ буолбуккар, сарсын лааҕыр туһунан бу телефонунан харсын лааҕыр туһунан кэпсиэҕим. Билигин була ыһыахха кыттааччылар бу телефонунан суруйун. Чэпчэки эрдэҕинэ, туһалаах эрдэҕинэ бэйэн олоххор дьарыктанан, билэн-көрөн туһанаргар. Харсын лааҕыры кэпсиибин аһа. Бэрт вебинар буолла. Махтал, Ирина Ильинова. Надежда наһаа үчүгэй. Махтал эйиэхэ. Сунтаарга диэн төлөөбүтүм. Амма буолта. Аны легенда. Наһаа үчүгэй ааттаах дии. Хата булгунньахтаахха сылдьа иликпин. Вот. Имигэс буоламмыт уларытан иһэбит дии. Тоҕо иннэ көһөрбүппүн этиэҕим, Надежда. Олох бу маннык баарынан ылыммыккар махтанабын эйиэхэ. Махтанабын, өрүүтүн бэрт вебинар буолла. Аһа, олус туһалаах. Эдьиийбэр бэлэх оҥорор эбиппин сөп, Саргы. Вебинары сороҕун көтүппүттэр ханна көрөбүтүй? Ютубка, Ютубка тахсыаҕа. Аһа. Дьэ, уонна акцияны туһанан, акцияны ким туһанар плюста туруорун. Толкуйдаан дьэ, кими хайааммын этэй? Туох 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 син этэй? Көҕүтэммин да ымсыырдаммын кими хайааммын этэй? Аҕалабыный диэн дии толкуйдаан. Дьон туһугар төрөөбүт киһигин махтал махтал Валентинаттан. Киһи киһи буоларын быһыытынан эмиэ хаһан даҕаны итикэбин эмиэ кистээбэппин, оттон хараҥалардаах этим, ыарахан ити туруктары барытын ааспытым, ол иһин сөп буолуо диэммин. Сордоох киһиттэн тахсыбытым, оҕо туругуттан тахсыбытым. Оҕо турукпун атыннык туттабын олохпор. Күлүүгэ, үөрүүгэ, астыныыга, сонурҕааһыҥҥа. Ол иһин сааһыланан, киһи сааһыланнаҕына барыта кэлэр. Мин эмиэ киһи киһи курдукпун, таҥара буолбатахпын, айыы буолбатахпын. Ол эрээри бу билиилэри-көрүүлэри тус олохпунан да ааһаммын, ону таһынан ону олохпор аҥардас кинигэ билиитэ эрэ буолбакка, наука билиитэ эрэ буолбакка, бүтүн олохпунан барытын ырытан, ону элбэх харах уута, элбэх сор-муҥ ааһыллыбыта. Ол эрээри ити барыта кыаллар кыахтаах диэн сөп. Онно оҕолорбутугар эмиэ итини иитиэххэйин диэн чэпчэки суолу эккирэтиннэримиэххэйин, чэпчэкинэн оҕону олоҕун чэпчэтэ сатаамыаххайын диэн ол оннугар быһааран иитиэххэйин. Онно бу бэйэбитин саха омук буоларбытын салгыы үйэлэр тухары хайаан иһиэххэйин, утумнаан иһиэххэйин, хаалларан иһиэххэйин диэн хас биирдии дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах батта. Икки тыһыынчаны төлөөбүтүм, билигин икки киһини ыҥырдахпына хаһа төлүүллэр, үс тыһыынча алта мөһөөҕү төлүүллэр. Эн бэйэн икки тыһыынчан Портнягина Вера Ивановна көһөн биэрэр, эн туоххар личнэй кабинеккар ол онно хаалан хаалла сөп. Эн бу икки тыһыынчаны кэлин хаһан баҕара, хайдах баҕара туттар кыахтанаҕын. Мгм. Скидка буолуоҕа кэлин аныгыскыга атыҥҥа. Лааҕырга хас саастаахтарга дылы бараллар. Лааҕырга 18 саастарыттан 65-тэригэр дылы туруорабын сөп. Лааҕырга мин бу сэттэ уоннаахтарыгын наһаа ылыахпын баҕарбаппын эрээри, мин бэйэм 70 саастаах эдьиийим кэлэр. Аймахтарым кэлэллэр лааҕырга, аймахтарбын көрсөөрүн эдьиийдэрбин. Улахан эдьиийим уонна кыра эдьиийим кэлэллэр дьарыктана. Хэттэн хастах эдьиийим кэлэр эрээри, мин бэйэм алтан биэстэргэ дылы диэн сенс туруоруохпун баҕарабын. Эдьиийим арааһа Павлата буолуо дии. Тоҕо-тоҕо диэн лааҕырга туох буолуоҕа олох насыщенно олох финансовай грамотность барыаҕа. Эп күүскэ ити өттүгэр биэриэҕим. Үбү-харчыны хайдах киһи аттаран туттарын, систематын барытын биэриэҕим. Харчы туһунан үөрэх күһүн баар буолуоҕа онлайн. Эп онтон лааҕырга була илэ олорон олох тутан олорон дьарыктанарга. Манна ыҥырыахпын баҕарабын таһасын итини ордук кэпсиэҕим ыҥырыахпын баҕарабын билигин ИПлар, билигин фриланстар, билигин самозанятайдар, ону таһынан салайааччылар. Эп тэрилтэ салайааччылара бэйэ хамаандалаах дьоннор онлайн онлайн үлэҕэ тахсар холобура репетитордар, коучтар онлайн нөҥүө атылыы сылдьар. Холобура ити туохтар этэй маркетплейска атлааччылар, селлердар игин хэп итинник уопсайынан туох эйгэтигэр уонна найымҥа үлэлиир буоллаххытына эбии бэйэҕит дохуот оҥостуоххутун баҕарар буоллаххытына салайааччылар эп ити өттүгэр күүскэ үлэлиэхпит. Онтон бу ыһыахха буоллаҕына ити эттим дии дьоҥҥутугар кыһалҕалаах киһиэхэ көмөлөһүөххүтүн баҕарар буоллаххытына холобура бүгүн миэхэ эрийэннэр сүрдээх ыарахан эмиэ тугу кэпсээтилэр. Манна өссө тугу эппэтим дии Субуотаҕа ыйытыыларга эппиэт оҥоруоҕум, уйулҕа бөлөхпөр харсан олорон эрэ ыйытыыларгытын ыытаарын, эп ыйытыыларгытын ыытаарын уйулҕа бөлөхтөрүгэр ыйга биирдэ ыйытыыларга эппиэттиибин, толору олох ырытыылары биэрэбин. Онно ыйытыыларгытын суруйаарын, субуота күн олорон эрэ биир күн устата эппиэттиэҕим ыйытыыларга. Ону таһынан өрөбүлгэ тус консультациялар күннэрэ туолла диэбиттэрэ тус консультациялар сөп. Аныгыскыга бэс ыйыгар суруйтараарын ыһыах кэнниттэн баар буолуоҕа, онно Дьокуускайга уже онлайн буолбакка эрэ илэ олорон үлэлэһэргэ. Бүгүн эмиэ биир сүрдээх ыарахан теманан таххыбыттара. Эп, оттон өлүүнү-сүтүүнү кытары үлэлиибин. Мин тугу кытары үлэлээбэппин диэн этиэхпин баҕарабын. Мин үлэлээбэппин шизофренияны, бу неврозтары улахан туох биополярное расстройствоны диэн кытары бу уже психологтар кэннэрэ буолбакка эрэ бу психиатрия киэнэ. Эп ол ону кытары үлэлээбэппин. Диагноз турбут дьоннору кытары. Эп мин үлэлиибин холобура киһи наһаа улахан стресскэ киирэн хаалбыт буоллаҕына, өлүү-сүтүү, оҕо куоттарыы, арахсыы, атаҕастаныы, күүһүлээһин, кырбаныы ити туһунан эмиэ бөлөххө хоруйбутум. Итини көмөлөһөөччүм эмиэ ыытыаҕа. Ханнык темаларга хайдах үлэлиирбин, ону таһынан аахпыккыт буолуо, туох результаттар кэлэллэрин. Алена Алексеева күн тыгыйка олус диэн махтанабын чэпчээбит турукпар. Ылынабын Алена. Билиини үллэстэ үөрэниэхпин баҕарабын. Надежда оччоҕуна туохха кэлиэххин сөп, лааҕырга ити эппит туохтарбар сөп түбэһэр буоллаххына? Наһаа үчүгэй вебинар буолла. Мин подругам 72-тэ ээ. Аһа. 72-лээхтэр ыһыахха, лааҕырга буолбатах. Ыһыахха туга суох. Үөһээҥҥи туга суох. Аҕыс уоннаах да буолуон сөп, 90-наах да буолуон сөп. Ыһыах оннук туга суох буолуоҕа. Эт. Ол иһин ыһыахха хас баҕарар саастаах 18-тартан үөһэ үрдүк кээмэйэ суох. 100 да саастаах, 110 да саастаах буолуон сөп. Бачча үчүгэй тэрээһиҥҥэ бары подароктаах, пожалуйста, кэлээрин. Кимиэхэ подароктаах кэлэллэрий, Анна? Сэрэтэн кэбиһиэхпин баҕарабын, мин подарогы наһаа сөбүлээбэппин. Миэхэ подарок буолуоҕа элбэх киһи кэллэҕинэ уонна эһиэхэ көмөлөстөхпүнэ олох кырдьыгынан этэбин сөп оҕо эрдэхпиттэн ийэм миигин эмиэ итини билэр сөп миэхэ угадии гынар наһаа ыарахан ол иһин баһаалыста ол оннугар үөрэнин үөрэнин дьарыктанын ол буолуоҕа дьиҥ үчүгэй бэлэх Аха. Аа, эбэтэр атыны этиэхпин баҕарабын сөп. Мин тугу астынабыный диэммин, сонно тута эбэтэр этэн кэбиһин дии астынарбын сөп. Мин кинигэни астынабын. Мин олох кинигэни наһаа ааҕабын, ол иһин кинигэни үчүгэй художественнай литература буоллун дуу диэн сөп. Сахалыы ааҕарбын сөбүлүүбүн. Э, туохтар классик суруйааччылар игин. Классик суруйааччылар кинигэлэрэ буоллаҕына олох хайыаҕым. Софроновтаах, Ойуунускайдаах, ким этэй Даланы наһаа сөбүлүүбүн, кэлиҥҥилэртэн бу Николай Лугинову ааҕарбын сөбүлүүбүн. Сөп. Ыһыахха астыын плюс дьарыктыын 3 600 мөһөөхтө суох ыһыахха дьарыга 3 600 мөһөөх, аһы кытары 7 тыһыынча буолар. 3 400 мөһөөх аһылыга. Көннөрү киһи сылдьар дуо лааҕырга? Эттим дии Мария, 65 саастарыгар дылы 18-тарыттан эн туох үлэһиккиний? Тоҕо инньэ диибиний диэн, уйар киһи кэлиэн наада. Тоҕо диэн итини кыайбатым, маны кыайбатым, итини өйдөөбөт эбиппин, маны өйдөөбөт эбиппин диэн бэйэҕин хайаан кэбиспэт гына, намтатан кэбиспэт гына. Тоҕо диэн бу сырыыга мин лааҕырга олох дьарык хайаҕым. Былырыыҥҥы лааҕыр арыый сымнаҕас, лайтовай, чэпчэки, мотивационнай эбит буоллаҕына, быйылгы лааҕыр туох буолуоҕа олох дьарыктардаах, өйү тугу тэтимнээх оҕус лааҕыр буолуоҕа сөп. Ол иһити маарын тугу көрдөрбүтүм дии киһи туохтарын этэй? Сордоох турукка уонна оҕо туругар сылдьар дьоннор лааҕырга ыарырҕатыаххыт. Лааҕыр ыарахан буолуоҕа ити турукка сылдьар дьон. Онтон киһилии киһи бу киһи киһитэ орто турукка сылдьар үлэлээх-хамнастаах бэйэни кытары үчүгэйдик чувствуйдуур, оҕолоох, дьиэлээх-уоттаах, кэргэннээх, улахан кыһалҕата суох киһиэхэ үчүгэй буолуоҕа, лааҕыр оруобуна буолуоҕа. Салҕыы сайдарга онно аналлаах. Онтон бу билигин кыһалҕатын кыайа илик киһи кэлин күһүн эбэтэр бу сайын эрэлгэ киирэн үөрэни. Бастаан кыһалҕаны быһаарыахха наада, онтон тахсыахха наада. Ол иһин кыһалҕалаах дьоннор ыһыахха кэлэҥҥит. Онно кыһалҕаттан тахсары билэн баран. Онтон дьэ лааҕырга барарга. Ол иһин эмискэ улахан нагрузканы сүкпэт гына. Билигин холобура арахсар арахсыыга сылдьар дуу, эбэтэр чугас киһи өлүүлээх игин олоххо туора ыараханы көрсүбүт, уйан баҕайы буола сылдьар буоллахха лааҕыры уйуон суоҕа. Онтон бэйэҕин үчүгэйдик, сэниэлээхтик сылдьар буоллаххына, онно аттынааҕы дьоҥҥор иһин көмөлөһүөххүн баҕарар буоллаххына, ол онно лааҕырга кэлдин. Блокнот, ручка аҕалабыт, аһа. Пенсионер, аһа, эбии дьарыктаныаххын баҕарар буоллаххына, күһүн онлайн эрэл харчы диэҥҥэ онно киирэр. Тыый, наһаа да маладьыаскын быыс булан кинигэ ааҕа. Мин холку турукка сылдьабын. Холку турукка сылдьабын. Бу кыһын устата олох астынан тураммын аахтым кими? Жюль Верны. Жюль Верн хас да романын аахтым. Наһаа сөбүлүүбүн мин художественнай кинигэ ааҕарбын. Эп, ол иһин олоҕу астына олорорго. Бу маннык турукка кэлэргэ ол онно дьарыктыаҕым. Махтал быһааран биэрбиккэр. Аһа. Эйиэхэ эмиэ махтал Мария бу ыйыппыккар. Күһүн баар буолуоҕа эбии дьарыктаах пенсияҕа олорон эбии дьарыктаныан баҕалаахтарга эрэл харчы диэҥҥэ ол онно киирэҥҥэ үөрэнээри. Бу эрэли кытары тэҥҥэ барыаҕа алтынньы ыйтан аҕалыахпыт. Ол иһин онно бэлэмнэнэ таарыйа эрэл киирии диэни билигин бара турар курдук. Бу билигин холобура бүгүҥҥү кыттыбыт Розалия уонна Альбина курдук. Эрэл киириини ааһан бэлэмнэнэ турдахха быдан түргэнник ылыныаххыт. Онтон өссө үчүгэйэ ыһыахха кэлэн бастаан илэ көрсөн билсэн Барыта ситим барыта үлэлии турар. Сөп, ол иһин хайата баҕарар мин хас даҕаны өҥөнү оҥоробун, ол оннук курдук бу онлайн да үөрэтэбин, илэ да көрсөбүт, дьарыктанабыт даҕаны, тохтуубут, тус даҕаны оҥоробун. Эт, саамай сүрүнэ бу билиини-көрүүнү тарҕатабын. Мэйии кистэлэҥин аһыы кэпсиигит дуо ыһыахха? Дьарыктаныахпыт. Дьарыктаныахпыт. Олох туотай Людмила кэпсээбэтэхпинэ тутан тураҥҥын кэпсээ диэҥҥин кэпсэттэрэҕин онно ханна даҕаны сүппэппин баарбын. Сөп. Ааһа. Мэйии туһунан кэпсэтиэхпит. Ааһа. Уонна уопсайынан астыныы, дуоһуйуу, үөрүү-көтүү хантан кэлэрий, киһи хайдах олоҕун дьоллоох оҥороруй диэн. Үгүс киһи маннык туох дии саныыр, холобура бу зомби дуу, маарын туохха баар этэ ватсапка аха зомбилаан биһэргит буолуо эбэтэр секта диэн куттал баар дии иһит. Да мин наһаа элбэх киһини эппиэтинэс гынан сүктэ сылдьыахпын баҕарбаппын. Билигин ылан көрдөххө секта диэн тугуй диэн диэһэп секта диэн эн эппиккинэн бу дьон барыта хамсана сылдьыахтаахтар. Наһаа олоххон эппиэтинэс буолбатах да, айыкка да дии. Оннук буолар буоллаҕа кинигэбин иин дьэ аахпат буоллаҕым дии бэйэм олохпунан олорбоппун. Аха. Ол ол иһин мин Бэйэҕит олоххутугар эппиэтинэс ылан, хайдах салҕыы сайдаргытыгар, хайдах салҕыы олорорго ол онно ньымалары биэрэбин. Киһи бэйэтин харыстанан, сэниэтин үксэтэн, доруобуйатын көрүнэн, чугас дьонноругар туһалаах буолан, олоҕун сааһылаан олоҕу олороругар. Онно олох ыарахаттарын холкутук быһалыы ааһарыгар ньымалары биэрэбин. Бэйэм бу билигин холобура төрүт билбэт дойдубар кэлэбэр эмиэ биллэн турар миэстэни уларытар эмиэ бастаан туох баар буоллаа дии. Долгуйуу, толлуу, ыһыллыы хайдах туох буолуой игин диэн аны оҕобун илдьэ сылдьабын. Ону бу ньымалары биэрэр буола билэр буоламмын, ол ньымаларбын бэйэм бэйэбэр эмиэ туттабын. Барытын итини тутта сылдьабын. Инньэ гынан итини туттар буолан киһи биир таһымтан атын таһымҥа таххан иһэр. Эп түргэнник киһи уларыйар, түргэнник киһи трансформацияны ааһар, киһи түргэнник адаптацияны ааһар, ити барыта бэйэни билииттэн кэлэр. Киһи тоҕо кинигэ аахта даҕаны утуйан хааларый сэниэм суоҕуттан дуо? Биир тугу этэй? Биир төрүөтэ тоти буолуон сөп, сэниэ суоҕуттан буолуон сөп. Иккис төрүөт тылы билбэккиттэн. Билбэт тылгын көрсөрүн буолуо. Ханнык кинигэни аахтаххына ордук утуйаҕын? Үһүс төрүөт наһаа сылайа сылдьар буолаҥҥын этин-сиинин сытта даҕаны уоскуйуон баҕарар. Эккин-сииҥҥин сынньаппакка сылдьарыҥ буолуо. Төһө бүтэһигин нусхас утуйбуккун Александр? Этин-сиинин астыныа дуоһуйуор дылы. Эп киһи этиттэн-сииниттэн наар ирдии сырыттаҕына наар барыһы таһаара сырыттаҕына оччоҕуна эт-сиин эмиэ илистэр буолла. Илистэр, кини эмиэ кыра даҕаны, ханна даҕаны кыратык олордо даҕаны били нуктаан утуйан барар. Студенныы сылдьан автобуска айаннаан иһэн Төбөбүн уурдум да утуйа алар этим. Илистэр буолан. Ол иһин итиннэ арааһынай буолуон сөп. Итиннэ дьэ тоҕо кинигэ аахтахха утуйаргын миэхэ дьарыкка кэллэххинэ бэйэн быһаарыаҕын, бэйэн билиэҕин, бэйэҕин истинэҥҥин. Ээ, оннук эбит дии диэҥҥин. Төлөөн биһэн баран сатаан барбакка хааллахтарына хайдах буоларый? Билигин холобура ол оннуктар бааллар, икки киһи, бу үс киһи ду киэнэ итинник буолбута. Атын дьоҥҥо эбэтэр атыылыыбыт, атын атыылаһар дьону булабыт ити түгэҥҥэ. Эбэтэр ол табыллыбатаҕына манна 6% налог, үс аҥаар бырыһыан бу туох этэ баннар ылбыт бырыһыаннарын отукаларын көҕүрэтэн бараммыт хаччытын төнүннэрэбит. Онтон атын киһи хатыланнаҕына анараа киһи хаччытын кини оннугар киниэхэ ыытар буоллаҕа дии. Мгм. Сөп. Ону таһынан өссө ити сайтка киирэҥҥит үчүгэйдик ааҕын, сайтка барытын хайаабытым, суруйбутум. Ону таһынан өссө маннык диэн сайтка суруйбутум. Мин бэйэм билиилэрбэр 100% итэҕэйэбин диэн. Бу киһи тупсарыгар, киһи туһанарыгар барыта үлэлиир ньымалары биэрэбин диэн. Ол иһин ыһыахха кэлэн баран олох астымматым, олох туһамматым диэбит дьоҥҥо хаччыгытын төнүннэрэбин диэн. Дьигинэ дьэ бу рекламнай маркетинговай эмиэ ход. Эп 100% барыттан астынан туһанан бараргытын билэбин. Ол иһин инньэ диэн суруйабын. Бэйэбэр эрэллээх буолан. Лааҕыр онно ыһыах туһунан өссө эттэхпинэ маннык бастаан саҕалааччыларга ыһыах. Били спордунан дьарыктанарга эмиэ оннук дии бастаан кыраттан хаҕылыгын батта. Икки киилэлээх гантельтан дии сразу тоннаах штанганы анньыбаккын батта. Аха. Эп ол иһин лааҕырга бу оҕо туругуттан тахсыбыт туохтан сордоох киһиттэн тахсыбыт дьоннор хэттэ ону анньар дьоннор 120-ни анньар буолан барыаххыт лааҕыр кэнниттэн. Инник холун. Онтон ыһыахха буоллаҕына бастакы саҕалааччылар новичоктар пока икки киилэлээх, биэс киилэлээх гантелинан үлэлиэхпит. Сөп. Өссө ыйытыылаах буоллаххытына суруйун. Аһа, эппиэттиэҕим. Ыһыахха көрсүөххэ диэри махтал. Аһа, Лена Николаевна көрсүөххэ дылы. Дьэ, өссө бүтэһик суруйар дьону кэтэһиим. Уонна түмүктүөхпүт сөп. Александра хоруйар, Александраны кэтэһиэххэйин, оннунан биэриэхпит өссө Розалия хоруйар. Инэн түмүктүөхпүт. Харсын онно көрсүөхпүт. Харсын лааҕыр туһунан кэпсэтиэхпит. Ону таһынан харсын харсыҥҥы тема саҥа олоҕу киһи хайдах саҕалыырый диэн былааннааһын кистэлэҥэ диэбитим. Итиннэ эмиэ билиилэри биэриэҕим. Киирэн истээрин, туһалааҕы ылаарын. Махтал, наһаа туһалаах кэпсэтии буолла. Сарсын өссө киирэн истиэҕим. Ыһыахха көрсүөххэ дылы сөп, Розалия. Аһа, дьэ. Сарсын киэһэҥҥэ дылы. Этэҥҥэ буолуоххайын. Ньукуолун күнүнэн, сайыҥҥы үктэммиппитинэн, күөххэ үктэммиппитинэн, ону таһынан өссө бүгүн сайылык күнэ диэн сайылыкка улааппыт, сайылыкка сылдьыбыт, сайылык кэрэтин билбит дьоннор ыһыахха налааҕырга көрсүөхпүт.